O te whaatalofa ma whaatulima o wholofa. Ia, ma whaamalo atu sa moa I lau mai moa ngai le rei vanga o le fiafi. Ina ua savari atu le vai o le wati mare taimi le se fulu minute te ai le itu lai wha. E le tautua wha wau o le tautua whai pea. O le tautua tau longolongo o le tautua upu. A lau Blue Wave TV ma le poro kalame le rei fo ia fiafi o le tauta iae. Fai waro tātou atiru. Tauta iae ma le malo, tauta iae ma le fia o le oli o le saonga le mu. E le alofa. Tau muli o le alofa e fusi mau. O le alofa e opo, wha matua moa I lana toloa. Le alofa o lo tātou ma te sili le langi. Ea, o le tau au na le rei asiata. O le unupo o saonga unupo. O mea lelei, o mea lelei. E fai o le au lelei. Ia o le tele fo yo I lantou. Ia e fia lelei ko e o ko e kule. Ia malo le pale malo lava ia lava toto. Ia te o tau Samoa le tunu. Wa umona tofi a me e fo ingi kofi nga I o e wa tele ngangulu wai le tunu. Ai pe o e o ile langi mangai mea e umau to fa mai andatu. Ai o te fia fa talofa ma o folo fatu. Ia ele lo pepe o le tau manula ia le tau manusina ia Samoa e lunga o beau ngalu o le ea o lo tātou wa vatuli ma fata e ala I le tātou fasoa e uia o le tātou te mafuta I si utila maulula e ala le mafutanga tātou te leo militino ai wala va le va ia tu I luno a tau komeni ia o a tau love o a tau lima matua ia o tau lau fonga fia ma o tau whapaulua. Wala vale tau mai ia tea. O lo o malu tau lo tau soifua. Tapua ao ele tua. I lona mana la veai. Ja. The man in green is back. Wa mai antu tatu proklame sports teledoa ilan soda dafi. Ja, a olea ua toi wha au autiu te masadia I ole tatu proklame masadia ole tauta iae le prokalame ua tuli matai e peo le tuli matanga winga o le ufia le teine o sina e to tele nisi ua tau leo I whainga luenga o nisi ua whaifa anoi e vaveo le whane o nisi ua last warning a o nisi fo iwa tuli mangaluenga o na e mauatu na o lunga lava o le telefoni e le wha aina o le prokalame o le tauta iae au te wha malulu atu pe a wha pe ua a fiala ungaluenga taluai lo tuli nau a matai no le dei prokalame ea malo a fua ai lau ua maua ua langatila le alofa o le atua e uia I le tele o whawhitauli ma fatiata mai o le soifua ma leola. Ai le mawhaia o na solomuli pe ngase I malolo le alofa o le atua. E nā te taita ia lo soifua, e taita ia lo uola, e whaasinoala, e whaatonu folau, e whaima fetuta I matangi, o le olo malosi, ioe, o lo tātou malua papa, o ia o lo tātou puruvanga tātou te whaalango ai. I taimi, ia, e soua le soifuanga ma le sāwalinga. Ia, le tiofo I whamai le tala le tama o Davita ioe, o oe ao olo. Ioe, Pesia Solomona, o oe o le papa o lo ufa o le tanga. Ioe, tele saafio I lantou whamai ia, o Yesu, o ia o lo tātou malu ia wha. E vele kiele I o me whatusai. Ya tātou tele malu ingi mea ka kouke. E sao. E kouke ho e le langi mangi mea kouke pisa so oi. E tātou te ho I le langi manei mea ua mantua ma tila I o tātou loto. Ua mantua ma pu e ai le leanga matulanga o le whelau toai. E te alu ma ave nā mea I le langi. E te alu ma nā mea I le ola e whaavavau. E ke o mangi kumua I ola e whaavavau. Te alu mani puleono. E te alu mani tawhai wha. E te alu mani tawhai lima ni tawhai ono. Vai le toi ino yopu. Awana o sau le lava.
O te toe alu fo ia e even se ia afu o te le alu ma. E o a isina pela ua se fusi ua o te le alu ma. Da o saule lava lava le manava o lo tina. O te toe fo ia le lava lava. Ai o le mesili o na o popole ai. Ia o walu malo o loto e mama. Iyo. Ia, awa o tala le tusipa ia. Se e te fiu e te fia fea lua i mai le ofu fou. E te fiu e te fia ti e mai le taava le fou. E te fiu e te fia nofo mai se fale fou. E ke fiu e vali mai o maka ingi vali fou. E te fiu e tau fanga mai lo ofu i ne whanu manongi fou. E tāsi a le mea la intala noa mai ele tusipa ia i le ola mare soifua. A o le tangata ua ia ke riso. A o le ua ia ke riso. O le tangata fou ia. Ia le ngā, e ke fiu e ke go to shower over there, and the fire station over there. E tau te fiu e whaina mea, e tā si a le mea lai tala no mai ele tuspa ia lai apostolo Paulo. A o se ua ia ke riso whaauta, o le tangata fou. He's a new creation. Whaauta ua mawai mea tuai. Whaafouinga mea uma. Ia. O le whaatalofa ma le whaatulima lea. E le paia o po tutu o Samoa. Whamai antawhare malama i saua. O malama o le malai o le tutoa, malai o le manino, malai o le aava. A wale whale tau aitu ma le whale tau tangata o le tui manu o le nama o le tawhai. E mua surungia angalenga o le pai o le teine o nā whanua. E tū lalata i whale moa o le tua o whare toi na tau ilo ai manu o malo. A whapupu la laukala. Nga o nga oso ao le lai mangua. Surungia o nga ave i angalenga po o le ala kaua. E ue vai, ua lava nga upu e ka umaiai. Se ua lava nga upu e ta umaiai le whaata o to ngā o sa molo no winga o isi mea uma e upe le afa. O isi uma e ka upe e su e le afaf o le maya e tau mai manua e taua i le ala taua e ka upe soro. O le whaata o to ngā le nā. Ui o lea. Ia. Whaata lofa lea e le taupati a le tātou batino uilungo le nei proklame. O le prokalame tau longolongo, o le prokalame au watu waile mea sao, o le prokalame e le whaau fiu fia ai a manu ngase oe. E le alo ai oe le anto le la au. E le sao ai mea whaapi o pā. O le prokalame ua whai mawhili o le au whaangutu lua. Waile lei pera ka ua, o le nei prokalame Iyo, o te malitua le anava te le na fai prokalame wale angava le prokalame ale se uso ya sa vea tulo wa fele uso o le tano ava e te maua ile sao ma ngai ia o le moa awina po le moa fitalinga o le prokalame le na o le tano ava e te maua ile sao ai o le tauta ia e maua ai funga iyo o le ma ngai nga o le tano ava e te maua ile sao a o le tauta iai e te maua ai le funga e maua ai uma funga e te maua uma ai le au lalafi e maua ai ma le au loto elea e maua uma i le ngai prokalame e pe ia no ufai atu e te fiua e te tami e faa mati la lava ma maua lava o ilungo le nei prokalame ma o le toa te le fo ia o ila tou e ta ua lo si la fia le leisa moa o ai nei tangata. E ofo ia kia. E ka kauonga e si la fia. O ai lea tangata o asiata. O ai lea tu ainga tangata. O se tangata sa fale pui mua. O se tangata o ha umangi me lea kangaka. Ioi. Ka tauna mala ma si la fia umai. E sa mo. O le whaata uala. O le nei prokalame. E wha matila ilunga mea i e tutupu. Eyo, current affairs. Ma mea ia tutupu fo ile le ai kukupu malalafi wai peino o fai atu. Ai ese mea whaata ua ia te au ile neiva yaso male manaiva yaso sa au ta amilo tu ai vala au lia.
supporters group ale fast i Brisbane mai se fo me le pone ai se vai nga jaua ua o i loa tonu ai le au la lafi ua o i loa kongu ai le au loto ele elea o le maanga ia ua o i loa i fo i le au funga wa le mafua do pule mo tupulanga a fai le i loa nei tamiti fa benga i kamiki o le hae le me ka o le funga kai pisa so o mai asiata mal to hotel o le funga e luonga nutu o le fingota le poli o le sami e luonga mouth e alu numanu makua inga ia sila fia ia le to hotel ma e peia fo ino ufa yatu a tau sila nei le mele anga ke faaleanga inga ko kongu o mafukanga e le faaleanga inga onga ongilangu ongi paki. And this is what I've found. Wo fo i mai Amerika, le wo fo i mai Australia. E ui ele o stete uma, ai wala vaya. Le anga o ngu mela le atua. Ai fia ilo ngu mela le akua la ka ukuspa ia. Fa mai ole me ia le to olua ma le to tolu. O te iai longo winga. Wala vala ko olua por ko koru. Brisbane me le pone na ua maua le lua ina wa fai masui o Australia la malanga lengo wa lua i la malanga lengo wa le Amerika e faske ke sa o wafea so ngala wa o Oregon, California, Washington ma Utah so ngala wa kava e fai ma moli mau o fafkaile aku nga ke au mai ale ma fau le lei o te fa so atu le ngai make sense le melo te fa so atu o lo winga la utala o leo o fo i mai nei malanga ia one thing I know e le o le porkiki e le o le langu o paki it's not the party o le fia pule kusa o le mea kongu a le manunu ele toa karufai o le mea tonu a le fa le kongu sia ka ko wa mio o le mea o le fia pule yes ya lo winga na le na ta fayatu e mai mau antoa ya mali taimi ia e kusa fo ila po le me fo nga ko va ye ko kongo ko mafukanga whichever mafukanga fast HRPP tautua SNDP mafukanga ekalesia mafukanga kinga mafukanga onga wa umalava I'm talking generally e ko ke kinga nga ko lo ku fa kasi ai ete e ya le fete e na e fe ku ya e sa lo kala am I talking to somebody e ma fua uma nei mea ole nau ile pule ile power yes e o kongo le HRPP la jobe e o tono maftanga HRPP e o tono maftanga le fast e o tono maftanga e kalesia mafutanga onga o maftanga malava social organizations even within villages ko kongo la vongu ole manga ole ai sidia ku ngai ya lea e sidia ku ngai ya lea atalo fala ia i leo o tutu o Samoa o Samoa fai ngano no atu fatini o tu sala feo yo le tala le lei fa aftai talo fa aftai la tau fatu ai nga tausi fa aftai tele e le tau tutu taimi e mo mi ai le fa malo si au ngole tala le lei malo fa aftai o e fo i la tau te tusi mai fa malo atu mo fa aftai atu fa fe ngainga tangata o le tua o ai malava o tama o tina matutua o le to dele lava e o ai wo ma au me mai o isi fo yo wo e fa amu mai ele a faina le ai fa afta yatu ila to te talo afta fo ila to tu alalo ya fa talo fatwa ile le vanga o le afiafi ai o kele ia waku ina inisio vai ngol fasoa e fia fea sa utala o te sau nei le afiafi e isi tama malanga mai Samoa ilana ta otonga tulanga taua sofu maloloina sa so no mo wele so na fi ia le messenger tu o matua tauta ya melie tuai stationalo ma fa talo sanga ina fi so ta ila va fi mo se felo inga sia la tuta mama tu malu suma le toro ne tu sanga malanga mai Samoa
tūlanga o tonga fitinga foi masa ili ngā manuia i ngase ngase o le tino a purusi e tofanga. One of his dream o tasi o mo o ngolona loto o le fia mau o se ava no e sa ua i mse i mawhelo ai mamori mai se whaftai e ala i le tautua whatau wa no a vele i o le numero i le sona nafi mafiso tai mai e a mo ufaya tulita ma ta whelo i le matou ofisa i le afole lua au te taunu mai lai nei le matou ofisa o le tali mau watu le ta maa matua le fionga i le lilo mai ama e tau te sila mai ai le i nei malanga mai Samoa a o le tangata tu lou le fionga le ta maa matua e a lilo mai ava o le tangata o le atua ko i kiki a mana ia luas fulu minuti i le tolu sulu minuti maa whaafsanga i le ofisa a o ia to e fafangu ia te au a fionga le atua malana fa manuianga oka se manga yo se fa sala lau e sau e su e me ka kai tam le lau o sina sina su e mai le tua mafa fili malai su e mai ta mama tutua e sili anga i ai e kalesia mai ya ma fe lo ia a mai le fa malo si au le foi tama a vai sa mai sa mo go inga ale o mai tono le official tato Blue Wave TV ma le proclame le tau te iae. Ia, le ala lea. Whaaftai te le lava lilo mai ava. Ia, anta hoa le whaata o tonga o le lilo mai ava o le tasi le ao. Wheta ia i o le motu tele i sala whai. Lilo mai ava o le tonu mai pea o le tangaloa. Ia o ao i o le motu sala whai. Ia, ai whaaftai. Ia, a mahao fo i le maua laulua palauli. Ia, o le laulua lava vasili ena. Iyo ya whaafitai lo man no fulanga fea lo fania ya dama mai le motu tele sa la fai whaafitai i lau asiasinga ma lau wafe mai oi fo le tangata wa e manatu mai wa whao Sofia moe ngā luanga se taimi ona a fio mai lea o kaotwhara ya ili tātou porukalame mai se fo o tātou malo e masania ai ile nei fia fio te loa le tau tonga o ia sa o lea na o tau fia whaafofonga ia po le ase kali ansia kai ngei mea ua whaatama ai mata pepe ma tu utara loa ina i le ala le tō wha ma le utanga o le tō wha e leo e mangu fe ai o le ko fa e le leo e a fe ai o le fa au kanga e le mawhai o nga vave fa ka pepeinga e oi e le toi nama le la ina ma utile mana fo ya me tu panga no ina yeso le la fa ye la utala o a umo mua fa afitaite le lava ie na maila la tu lalo e o ayo tau ainga o tama uncles aunties o e wata utamaina o ila to we alo lofa moni ya te o mar tatu por kalame ma e te lo le e to tele atu ma le fai fia afe o ila to e la to te fa alo ngia ma lofa ngia sa to tu vai vai lenga o ke le fai ile ma lo si o te le fai ile fita pe o tana le tu spaia ai fai le nganga o le tua ai fa moi foi le nganga o le tua e alu aku o up e amanga ia e ho fo i fia ai o loto ma fina ngalo e i kai le fili e ke e ai ka ngaka e ke ai a uma tu lava e to ai mani noa mua la ona o tale te vai mato waso le vai liu e fai ngata le vano nofo ma le tu malo e pele ia le fanga ma fale asela kulowa ole a ole apo a ana ilo na o te tele tu longa a inga fa a inga sa tu wala a inga taulangi a inga tawa ana a ale a inga o mavenga e tu matilai le pola pui nga wa fo ile afifio o la au na fausia o la au fa na faufa wa ya ana tanu wasa ai ono le va ili ai ala misa tu lona lava to te tele to uli to sina o le fue afa ma le fue sina o le fale ana atoa
e tū mātila ai le launga le toiva ma le matua. Le ulu moenga o le tū mua fitalai whaatulou. Tulou na ia. Whaatulou na lava i le leiva anga o le fiafi. E ana ufa yatu. Langa ia ile taulanginga o a ana na ese. O a tua na le tonu. A o a ana na ese. Antonu o nei aso na te antu talu o na sauleata lea foi matai mafaali mai mafata asina mai lunga sona si la fia. Ua matua anto a tele ai malanga langa ai manatu o le fale a ana atua. Ioi. Afo ilenga o kau fayaku ai le po ila so lua ila ufasoa. A o kalangoa ia anga o le fale la kai au liuli ar nge karangoak. Eoi. E ia yo u ai ngai fale asi, we yo u ai ngai fasko kai, e ia yo u ai ngai fasko uka. Ua kala ngafa fo i wa tala o mato ngafa. Wa muti ya o mato wala. E o tuai le fanga ma fale asi la. Ai pangalea. Ua le malu malai o le vavau. Wa le malu maunga manu au sala. Talule. Tangata wa. Tau si ita ma le fia ni wali. Talule sopo fua o le manu vale ia. Fa aleanga i fua le fongatia o malai o le vavau. Po o maunga manu au sala o le tu mua vitalai a Samoa. Eioi. Ela lea. O te wha apoi lili a antu lava. Apoi lili a ele ai se anganga. Leanga e matua manino ma mala malama ma aunga manu au sala ma le to o uli sa o le uru moenga. E mangingo ma mala malama i le lato uva ma asiata. Mangingo. Le ala foi lea na fiso o tai mai. Kolou. Ioe. Mele leu te whai atuai. Na fiso o tai mai. E o inai suafa fatua la sa tia ai le nofta lofa inai o uso a to o mauso a suafa ile mato no nofo e ale fanga ma fale asela mongi lava nga ngai suafa yo ke ka uaku feso ta mai to a pepe feso ta mai faumuina feso ta mai sua e o ya le malu ma le mamea feso ka mai e o le to o ya masina lupe e o ya masina lupe e fasino yai tantou ioe fai masui mai o tantou le fanga ma vili mai e kia kere o karangoa ku leu ke karangoa la wekeli kere o tala noa si fai pule ainga fiso o kai uma mai ma fape mai asianta ia to ale tai lo finangalo talo fai o matua sa tia le ma ave le fua mata uvalea mata uleanga ina le manto no nofo i le fale le fanga antoa ma fale asela e o ai sia wo ma be o ia wo fale uso tulo e suafa ma e matua yo mala malama il tato no nofo fo i malayo le toto mangingo ma mala malama la si la fia ko akele nisi o suafa kai malieuku e oe to tele na ya wo militino fale uso ai wa ke ia mea matua te ia nei mea tuloa nala le ya malulu atu ai ele o santia le tatou vano nofo le lumoenga se le kele yo ngia uka penga ngai kele yang o saula la matua yo fofola antoa tulo o ele uso yopu po vai malo yopu na matua yo uta pena o a ile tulanga e fata o to ai le nofo oi kulowa leanga ele longo malie au tala ko fa fo ya ku upu ua e alu fa leanga i fua ma le porkalame le va filfili ya e failai oi mea ale la fa sanga ku ai loa anga il porkalame le va filfili tu lo le pulenga le radio Samoa leanga ele mama au fa makalanga mau la fonga wa e fai lungo le program fa leanga a ko ai le swa u mongongi ona o lo loto ita mo lo loto tinga
ma le mea o le fiangi wali kulo o aia whaamatalaga ua e alu ma e whai mai e le feagai se tama se po ma Samoa o ai le tama le po tulou lava pena o whai atu e le o au kapengaga ia nga makua i au kapenga kua i lau sungaga ai ole a o pulea ia lo loto ma o alo alo ele alo alo ele nei fiafi le anga e whainga tau o utalia le tu ula au manuiti ma le tu alalo mai a sua whakongu ai o ngare whanga mwhale asela sua whakokingo kongua ka ngaka kongua lai kau kua inga mangongofo re ngu e onga re ngu ma whaasingo iei upori kumano le wa utalia ina ai tauia na ufa pe atu koe whaafo ia kua upu le anga e langa langa e kau wai kulowa kau ke kau wai le melea e sanga e kau kala whapena e te lua le tusa mana e siata ma le sua whaasiaka kulou le anga lai whaafonga lo i kumalo lai whaafonga lo ungu e pele lo loko aia upu koe whaafo ia ku a whai o oe se tamar po alo su e o makua pe a whai o oe kulowa aua te whaasese tupulanga aua te whaasese tupulanga tulou pauale e laku saoa lau kala ia oe e le sakia fua le lava loa rongo ngofo le whanga a ua e tau maua sina mea tau loa sina mea afifi le ai sa o le wakala mai ka ngaka le whanga ia ulo whasingo manga o le ua tala mai tangata le whanga ia ulo whasino manga tala mai le mea na tau ese mai ai masawa i wha lalo tau atu nai le aingo le tau tinai i le whanga ai o ke le fia o le a upu le uloko o kwa mangalo ia oe ai na ona o whai atu toi whafo i atu au tala koe whafo i atu Samoa wa umana tofi pe te fia iai pe te le fia iai pe whaamai i sou poto ma sou wata mai a tonu e tonu wa o iau manatu ia ia o kalia le whaukuanga lau le fofo la le whala kele ma le au pola ngu koskusoa mai ma le anga e le pa ungo fie au whaupunga e le kapua inga asiaka ma le susuo le ainga Samoa le oi na moi malai e a fifio ai alo le lilo mai ava o kamor mo'onga e le fio o kou mai pe ar kapa au o le ala toa ia fio fau te ma sa valo mua ia ma le nofo i tu ainga le ala toa e le ngolongo le lei tawana o la utala e whapena atu hatu loa pa ia mama malu o le tato no nofo le whanga mwhale se la ia ele ase me okupu se o le loto lava a le leinga pui ala le le tau le mau pui le loko la ngai kupu mai le amio ai ao inga masua fainga le ko ya o masa ale puvai la le nga ka ko falle le nga ta te to falle le yai o ilo ve o lo le nga loto ya te le nga le utile to tala ni me ana fai ai nana o to tepa mo mana tua le anga e fo ilo loto ilo me o fai ya e fo ilo loko la na o tele o to tau fai fe au ni me ana fai le langa e fai mai le loto malie e fai mai le loto le lei ai o ma fu no to e a fe mo fai atu o fiengi me ke sau e ke fa kangi mai e fai fua e o ai fa sala longa o au siva ma me fa bena e fai fua e le fai fua e ke fiu e su e o le radio Samoa sa o fai ngaruenga tu load pulenga le radio Samoa e le ingi fa sala longa ngi siva e fai fua ai a fe mai e lautua me uma le va fela lo e ki nga fo e ke lo mai po le me ofisiri mai po o ke ngia o la pule ai nga fo le me le mo o to ko ke lo mai po le me o ke ngia o fu mo ngum fa pe mai siaka ia la fa fela nga mo ngi kupel plu we pe fa pe nga fai fua ai leo ke fa aurolo ma au la nga fa nkarka ku vang ngofo awa me wo fa ya fa malu ru foile le o var fonga va or ka ku fast lo ko komiki malu
Leilanga ele fa pe a fe le uso lea. O nga le a fe lea malanga o ia le kai fongo. O ke le manga o fo e koso fa por kiki le mele o i fo e fa fonga mai ai e sa o ale tala no asiata. O te leu fiu fia fa manu ngasi. Leanga or kala ar kuspa ia ai ai se a le sei. Ia. Or kala ngar kuspa ia. A o ia se a le ko kongo sei ese le leanga o le alea e fa so solo i maleanga uma ko i maisia ya la na le no tau le mau ai u le i lo ki nga ma lo vi lo ko fia ka u masui nga u ka penga o le ata tala no lo ya o to e pule lo to la nga ile vo sia nga ki kala ngo mo fa so ai ia fionga le tua ia ai o ke le o laifo ai o wingu ia kala ia lo nu e pele le loto male nganga sa tu paitea ele nga to sa tu paitea le nu au sa tu paitea le tu malo ma sa tu paitea sa lenga ia to ale tai ma malia feno to fina ngalo ele ai o ke le lo le o mai le so e fesili lo mafofau. Where did I go wrong? Ele mama fukanga ma le uso lea. E o mai le so. Fai o kiro lo ko lua, sisi fa pengi o lima. Where did I go wrong? What did I do? Ai a fai ua ki ngā ai. Wa ki ngā onga o. A fai e ki ngā onga o le mako fa kau ai pe o ia. Yes. O ia le pe ki nga le wo iki e ki nga ila ukala ngo fai le uru moenga a fe mai o le wa ako aku mua io e konu ku mua e ngo foi upolu ai mare ku mua nga kofir kupu fonki o le kupu ka fai fa o Samoa aka ko wo ngai la ka ki kala le no le fa tu o te le fia tala le ngai e ese so ko finga ngalo e ese uma aka ko wo ngai la ka ko kara pipi nga mea ma ko ke fai mai o ko finga a mari ko o ko finga a pai o ko finga a la fai mai uma o la ofisili o ai ko ngware ka ngaka sa fai ma kupo Samoa o la ofisili la le o ai tonu ala o ingoa ia ko ke au mai sa fai ma kupu o Samoa o ai kongua o le meta o le tupu o Samoa o le meka o le kupu ka fai fa e fa o le mea ia ka ke musu o fa mai foi ko ke aka mai fa mai foi o ma master o le meta o le tupu o Samoa o le meka o kupu ka fai fa e a koa i ai le kuia anga vai kama soali ma le ngako ai kele me le ka o kupu ma fua i sea kau kua uma i ai Samoa le anga e isi ko finga o ko finga la vai fa fale anga o ko finga la vai fa akua o ko finga la vai fa lilo mai ava ko finga la vai fa kong mai pea ko finga la foi fa kanga loa o ko finga fa mari kwa awange ngalo o le mali ko ai nga ngopo nga o le farikua masanga ia nga o le farikua masanga o le kupu nga o le farikua masanga kuia anga o le kupu nga wa anga kuia kua o le kupu nga wa kua e le kupu mai fo sava ia e o vai la ia le mele ka ke musuai nga ko mai ko ke fia kala ngafa a le mele angai ko ke o mai a o ko kala mai kau fa pipi mai o ko ngafa ya nga o fa penga le ia la o ke le fongi ngai ko ke si la fia le me mau ia ka ko kala ngoa ai o le fa ta mai dia o ko ke ka alo ri kingo ma ko fa ka mai ki ma ko wo fa nga mai le mo afi kala i fa mai e poko moko e le kiki mama kalofa uso lai ola lai soifua lo ka mai valus ful fa ka usanga lai soifua ke mingi a faila o meio ke kala ngua ku ai
o le makua na ngā o ka mālai soifua kai mingi. E le wo ofisa soangia ku whapenga. Awa kou ke ka aro kingo ngala ka wau nga e leo mai ya nga e kingo ya e sau ai ke leo ya Jakob. Ke rola fa longo meia. Makua HRPP yar karangwa we. Yes. Makua HRPP yar karangwa we ke kanga kingo fua ya e sau. Langor karangwa kongwa nga kuila e pa le fai ya le fai. Karangwa nga kuila e pa le fai ya la Audi. Ko finga o karangwa nga kuila e pa. Poko moko, vai au upu, vai lo le manga fangafa. Le ai se tu o mamao ma se ku uroloko, o lele fa e pare mai kau sa mo langa e fa lele isi, ai mai kau isi. E vai la oe e ke sau e ke ka fongo kulo. O oe o le fa kilo ia ile lau mea au ware ka ingor mafkanga re fasting ei. Le sa ungi loma ka ko. Au karangoa ngai ke karangoa. Ongi karangoa ngai ke karangoa. O fea sau whaukanga ma sau ko whawha kai fongo. Kulau. O e malama o e lelo loma mai le malanga mai. Malanga mai la Audi. O re kai fongo re fast. E lalo ai louka mai wha amaru. O re la au mawhala la. E ke malama la o la Audi o re asiaka i wharekoi. O e malama la ngamea. Wa e vai lo le ku uro loko karu le loko e leanga. O le ala sau fia le lei ke fia fusi ai la Audi o la Audi o le asiaka. O va lasi ka fiko ko nga manga o le asiaka. O lo fiki a foa va ai o le asiaka. O le ala wola fa fo linga ma lo fa fo linga le la ero ke kanga fusi. O la uku ala lo ka nga fa ma vai. O la uku ala lo le. O ka nga fa ma vai. E lea o ngā oe kai fongo. E wo whea kaunga e wha mawai. Maka ngā i fua. E o whengi me o lelo lomar karinga malo. O lelo lomar karinga malo. O leo mai le whakua. E aingi au ngiau leki o ma ngiau kiwi. E loa oe ngi ka ngaka i ke aru e kau alangai. E la kakarangoa la i mea wai pauleo le mea leo e kaungi wadi ei. Ka kia la. Iyo e. E wo whakula ukala. La ka kia la le anganu. Ka kia ia la ngau leo ukalia le. Wai e ke fiwa e ke mga kufa penga. E le iyo ia anga a kumua. Leuru mue ngā uri sawa. Lai lau ke iloa e la kou. E ia iloa asiaka. E a koa ia asiaka le wha kumua. Ai se ka mai la se ka karangoa la I mele la ka karangoa I lo kofinga. Se ka karangoa I lo kofinga. Lenga ya ke au. Ua vai mangua le fa moe karu oi. Lenga fo yo mele lo fa ya kuai. E fiwa e lilo lenga yai ka ngaka ngai upuia oi. E yai ka ngaka ngai ka fa lea oi. E yai la sau le kio. E sau ki vi. E malama he o a fo I o le wa ingo mai masavea ia ki oi. E iai la sau ki vi ma sau awala I ke alu ai e whaasara lau au mea I e ke mimikainge. Oi e ke kauanga leanga e ke koe whiangu I ka ngaka o le kuku aku e kau wha lala o aro piko I e ma le liu o lo waa. E ke sau e ke sau e wha o ngā mākou e wha o ngā fua mākou. A oai o fia MC. E le fua se kapu e umanga e oso I o le vau whiriwhiri wha leanga mai ia. Ai e oso whai au post wha mai o ai o fia MC. Ai kake kukusa I ngā meo MC, kulo. O ai e fia, o ai e, ia wai vai le leanga o loloko. E le ilo e ngising MC. E le ilo whakasi oe. Le la ka karangoa le vanga lea. Nga paua mea nga e whaia I ngei nga ou ilo ai oe. Nga au kirikiki nga e wherua I whai. Paua nga. E o foi de kau a venga o le ko o le rumoenga. Nga o kele ai ale le me foi le aku kele ai. Puni kongo mo ka sa mo po fe ale mo fe. Fe oe. O fe nga ai. Fe le ke ai karinga malo I whai. Fe. Lenga foi e kele o ngongo e kele la I kaile. E kele kai e la ai. Fa fe kai I le kofi kai fongo.
ua lala o ai lo piko ie. A vakulare mea e miki. Aua re vave la mua langa o leala alawa ele i whaiar ka kukurou Samoa. Ia. Le i roa o engisi. Whaafekai le kofi kai fongo. Le whako a kau ilo hai oe. Ai a o fufo la a koare whala. Mo le vanga eri ku unga mau kai fongo. Kai mo kai fongo sa vea. Kai mo sui kai fongo sa vea. Kai mo kai fongo pora kai vau mo mea. Whape o ke le malama. O ke le malama ngā mea. Mea ngā leu ke whea koe, e whaisi se ke le ora ka ngaka leke, makua se ke le a lau susunganga, se ke le ka ngaka leke roko leanga iai. Wā se lava. Ai se wa ai kako, lifo i ngā MC, lifo i ngā whai. Lifo i ngā whai pem whai ngā e whaia. Ia. Awa o whai aku. Se ia ukangoa Samoa e kakaunga mangingo. Kuloa. Se whetula utala lea. O le lua hafe se furu ma le valu. Langai maanga ia fo ilo whaia kore kala lea se ikari uma ia mare awari ia lea e makua kami kua maloko leanga mai ia kea. Peke New Zealand, peke Australia, peke Amerika, peke Samoa. Whaafafonga le mai la ukala le la whaiaku. Lea ngai ke iloa le me wala ingo whaangoa i lau sunganga lea vai maro yopu maukala inga e whamai whako a oso ngei mai a i le fast whako a iloa inga ua kuru malo. Whapenga o marakala a le li ila le urupo o rei pipi lai oi mere pongi. Whapenga o maanga kala i e whai. Menga luke whako i makua leo a o leo le pipi. Kalo sia fo ile o fanga kupea maua inga iau mea inga mea. E mafua inga e sau. Ai sui lau karangoa langa leo ke whai aku. Mafukanga ka kopi kefu langa i kaunga se ile a leanga lea. E fia lau koha iai ma feko koha iai mea. Lua afe su varu. Nga o whai ngarue ngai le Radio Samoa e a maka Samoa Times. Se whaku lau kala lea. E mori maule lei ako i inga vaipua Fealo fangi ngai lo makukua ia le Radio Samoa e moli mau fo isa vea ma o kou yang lenga mai mo ingat po kala mel tano ava lua fe suvar nga o fenga rue ngai sa o kusikala il Samoa Times a maka inga alu o fa kai loa wa manga o mia sa vea se sila ke ko lua o wala ko lua ma ko lua fa o popo lo male ngol pro kala me sa vea ma asiata maletano ava e ka ua ia se fa kula ukala lea langa wo fai so ai ko ke fa pe fa ko o sa ngei e langolango le fasting o sa Blue TV e fa fonga mangingo mai e kilia ese ai le ko loko le anga le ko ke faia ma o i fo ila ko ke lo ai le ese o ka ko fakur il vang fa faile le anga ye kanga kanga o so le mongi oso nga ye kanga kanga oso o ka inga ai ye markanga kanga luaya o nga wale ko e kar ko winga ku lepa o wala kuloa ma ko lo male uso ya savea a faye mau sa vea share ya savea la kala le e nga ke confirming la kala le le kai nga faye se fainga paloka e le kai nga faye se fainga paloka fa ko a fainga paloka lo kasi lo su valu lo kan ngwa kwai ai le fayer koviki nga o join lo ai kan ngwa ava o i nga a makai nga masa malainga male uso ya savea kuila epa yes kuso ke alaku lai makua mai le halu savea ya kuila epa nga kai mile HRPP o joina koi makua i masa malainga koi lava mong ya la kala a fe yo le ke fa fonga mai ke yo la kala kango mai sau lava ma sau lai kirungo pokalami o inganga a makanga makua i ingo sia mai ia o fake page le HRPP le fake page foi le lo fa vai o Samoa e ta ua lo kango kala me le ia mangingo ai nga mua inga fa sa kaulo wa ke ia wala vea ko i fo ma ko sira fiera o ko e ka ngo fila laus ka mo sa vea nga kaimi I wa feel le au fake page e fe ko lo fiesu ese masei le nga they have no idea about this new kid on the block yeah
Lenga o I kongua nga whanga mai ai le whakungor kala le ia kia u. E lefa mo le ailau me mei o I kongua. Ua makua I paso e su ese mea e whaalea ngai au. Wa whailanga le wala ko kirukiro aku. Who is this kid? Who is this guy? Le ua ko olua me masavea. Ia o le whainga o si uso e savea. Ia o kala maasangi ia. E le popole i isi savea. La lau le kele o whangau o mau rubbish. Ua matua I paso hale au fake pages al HRPP le I whaavai o Samoa. Ua fiu e su ese mea. They have no reference po hai lea ka maikiki po hai lea ka ngaka a o le sau fo I olang. Ai ua matua maa malai ngaku le epa. Whaafonga le lei mai aka kou ngei o le fast supporters. Kulo le lau. I'm coming to you. Sila ngai au ngā me lea. E ave ese I loro kou loko wheloko leanga. I pe a whai o yengi si le loko leanga mai ma kiro mai akia. Le ai wha mole. Ngā mua usa malainga. Ngā mua ma kuku vai rua masavea ia kuila epa. E le wha ma vai ese la audi. Ia. Even la audi lainga ke sirfia le melea. O kou malamala. O whea la leanga ngafi le kou ke kau au maia. O whea le yesterday le kou ke kau au maia. O whea ngā yesterday. Whamai whafonga mai. Whafonga mai nga e mana manga kou mamala mai lea misela usunga nga lea wa e oso e nge pure vai. Le la ua ukarangoa haki. Le vanga mas uma le lua hafe su valu halu ma le sfulu uiva ko viki o masa sanga whaakasi masavea skoi ingo kuila epa. Ioe. E ai si kaiminga le kavili mai e fo ila ufa paulua kavili mai fa paulua mai lunga mako o le talk back I lunga o le porkalame maskamo o savea li atau. Ongor feika ya ua le mau ya kuila epa ai le iaru ese nga la audi. E le I whaangau se fast. Whako a whaangau le ingoa le fast. I le lua afe lua sifuru. A o kou whaafonga mai o lauke karango aku le lua afe su valu sifuru iwa. Wa leva langa whai le maa ngā ruenga masavea. Wa leva ngā maa alanga I le vau peo le alanga yoange. A o kaimine ngā ngai la lafi o kou au whaangungurua. Ngai kou ke la lafi kou ke le o ango. Ngai kou ke le o kea. Now, kako karangoa. Are wo whaiak. A fia karangoa lar ka ngaka e fia supporters ai fake. E whaasususu. Now you need to listen very carefully. Listen. Whaalongo mai mo kou ia lau HRPP le kou ke le ua kou fia ngei I le whesasia I o mea le ua whai e kai whongo lea le ua kou kari e mai ai. Now listen. Whaala popoa mai mo kou whaafonga. Leanga o le true ori le wadwak. Malaunga o inganga makua vange lili ia ere ko akele su e lo se mea e ka ule ngai ro ingoa wa faila ngai lau kele maua fa kasi se mea. Yes. Sau ai loi ko kongo male ala le kala fa kupulia fa mai langa le lewa ko fa nga we longa nis. Ai ako wo su ele fa even till now. Sorry. Ole fake ole fa vai o sa mo nga fa yel mea nga se kangaka. Se ka ngaka nga mea. Le ala na le ute whai atuai. Le ala kongua ngā le o ke whai akuai. O mai mangi wha maunga. O mai mangi wha maunga. Yes. O inganga wha ngau mai eire kala whakura ngā. O inganga wha ngau mai eire lau meile ko ke laua. O nga ua le ai lava ma se mea e ko ke you find no fault. Ko ke fiu e sue e o ingi kupenga o aia, e o ingi mafukanga nga male pelepe, e o ingi amangia, ko ke fiu e su e se mea e kankarngi. Yes, sa o ai pia. Yes, sa o ai maruanga. O hafu ala au whasainga, that was my past. O lo life le ngā. That's the old version. Sa kele kengi nga whai kulou, e le koe ngā kia kakau, langa o kou, yes, kulou se o kou rua han, yeah, you know le whainga o lau. Yes, that's the past. A o se upui mea ia kou ke pisa mai, o ngā mau mea, o ngifo I mea o whaafingi, o la mai maulo au lei. A, seti, se la mai mau rii. La mai mau. Ala lea o ke whaiak. Whafonga mai.
nga le ua loke wo so sa o a vai ma lo yopu wo so a loke le me le kaunga loke a ala fo nga le ala ngo fa yaku o ke ngofo lava le nga o le ala nga ua fa mapu e ai ma fa manguia ai le ku ya u ma fainga ai ki nga yo ko loko le nga ke le a wa le nga o ka se le nga o lo ka mali anga yo o nga yo u fa finge yo o nga yo uso yo o nga yo makua yo e o isi ka nga ka o ainga wa makang ko fisili mai ai e o isi ka o ainga e o isi o makang ka ka kongu me a fake page wo ko ka fisili mai ke of really yes ba ile me nga o ui mai ai fa ko afa nga u le fast lu afi lu sfu ai le ifa nga u le fast ai le ifa nga u le fast le ko fa yak langa leuke kango e ka ua ku ia mangingo ai la ko fafonga langa e o fo ko kongo ka ku supporters wa amaka nga rise le tensions ma le feloko le ngai ma le fa singo lima o makoa ave ese nga mea ia ave ese ia ka ko maua le loko fo ilele a ua kau lau le fa mo a le asa uma anga kongi fa mai kala ko spa ia e fa pe foi lo loko o e ha le au ngai le nga ai so ia ko ke o mai ko kuskusi lima so ia ko ke o mai ma ko fai mai kwa e o so mai nga ngafi kwa e vai oi fai lai ko vaku a ko o nga fa ko ai ke pasi mai nga ngafi alu ko maka ma por kalame ma savea ma asiata ma le tano ava alu ko maka lele mai le lua fe su valu se furuiva lua se furu wa leva nga masa malama ku ipalainga ku le epa ko ke roko ngai uanga fai merkala ku le epa sa mo ngai uanga fa fe mai ku le epa lang saunga le radio sa mo onga o le ma por kalame le tano ava iwe nga fa fe mai ku le epa o ka malo le pawa fa mai ea e fai tete wala nga e ui lo le malo wa kala ngar ko inga e ui lo le malo e official fa sala launga in tawala jo il minister of so ta inga New Zealand ona vai lo le ia yo le vangale bo le vang fa fifi e le fa fifi mai o ko kula epa so le ai le mangu o du ele yo ele fa fifi mai o kula epa even kuila epa mention my name. Ya, ke mangku har fa fsili ya. Asi vai nga fu nga fsili leo fa karangor ko inga. E fa berka de kuila fsili ko ira uringa. Ya, ole aso fina nga lo ile itala le tano ava por kalamele sa veam asiata mal tano ava le fai mai lau fionga a. Ioi. Ai fa mere kali ka malo le por kalame ala woli io o sa vea masiata fa mai her kala ya fa sala ia o na fa mai o le woli ia le bo vesien me ia nga a fa fonga kular ka ngaka ele isau ele ka ua mai kuila epa so ngai ngoa ia kau ma fai nga lue malosi kau ma fai nga lue malosi ma fai so sao le la kala ngoa ku asiaka kala ngoa ku savea le anga nga fai ma fa fefe ngai loa ko inga wa ma fu anga nga wa manga ia mai ngoa anga loa ku la epa ele mi ngoi ele i lai longa kingo anga loa ku la epa ele mange so i longa vai le ingi ma kama i loi le nga kai e never ever sawe e fa sanga mai ia maua ia nga fako a kuloa fako alu ese ai leo le la auli le mali e toa ma fo i longa i kumalo inga ua saungi ia le ital pipi kai minga la fa sa kauro ko ngol parlement lua fero se fudu fai unga a o tapenai fai nga paloka o le ulua i le kio lava na fa tan la noina la auli i le kaimi nga savali ese ai matasi ai le whaafitinga o aleanga i pa ia o ainga e lua sa male toa ma sa tupua ma le mamalu le whaale tolu ainga o maavaenga le sa ese
ia mai se fo i le fetalinga ia pa o mai tu te tele o le nai a le tu o sa le tu malo sasina fo i o le a e fakuinga se paki o le urua i le ki o a nga whaakalangoa inga o le tano ava savea ma asiata ma le tano ava i lunga o le Radio Samoa ia le ngā o le kala anga le ngā na uma loa le ma whaatala noanga la ngai manga ia ko sila fio me ia o malo ma fa akalangoanga nga fai ina ua ko ngeki mai la auli Samoa ma fa pe mai wa kasile le o fo i mai lo ku malo fo mai ka le fa ku paki nga o malo le fa akalangoanga nga o ma le porkalame ai to meli to vili mai la auli ma fa pe mai ia o de tau ona a mata lo ina New Zealand ni supporters savea ma asiata ia o lua fisota ia tu ia polanta i vao mau mea e a maka e loa mangisi o kamali i o Samoa le supporters i New Zealand lewa ukala pipi nga kunga a fai fo levanga i kokongo o mafukanga i kere o mana malama i melea lewa o kango i wha mangingo aku e mori mau ai le fionga ia polaka i mea polaka i vao mau mea yes e moni mau wai le fionga de sa ia pola te iwa momia le lua feo le lua moni mau wai foi ia ai nga ma fuala ngo ko le va ia ki au le urupo o lea o le asia kale alenga karango ma ia la ulima ia ma umsavea na ma fuala na no ule nga le a fua i longa ko mai fa mai o ke le ia se amakanga e ia le ma fuanga nga uma loa ma tu tala no ma savea ma le fionga ia pola te ivao o fayatu ai le auso ma le lieo lua loto o le a o le a waiatu ai o le a luifo le koi inga si o matou ta matua ia asiata po niu lavea ua lava le ngā e fai masui o matua le anga e le leifo i le luongi asiaka i kukongo se mafukanga kou ke le maua se kangaka e karangoa whapenga kulou la wa fionga kai kai fongo ar ka ko vaenga al fasting ei nisi o to lo to no fo pe male maule fa mai fa toa o puna mai ana nafi I hope o le o to manino nei le o fola ku ka ku fala a fai o ko fio i pe ma fai o kala po o lava mo ko fa mai fo ko punga mai ang ngafi le ai na mua ka alanga sa vea ma sia ka ia kula epa e le fa ngau se fast ia ioi ai nga o iai i kokongu o kangaka nga vili mai ai la audi amaka i fa supporters langa amaka maka mai longa ainga o ko fa fonga le history nga na fiso tai mai lo yo na ainga le iai pola kai va mau mea ia fa nga male ala leo nga kai le anga ua makua fa sai kula e palunga o 2AP TV1 wo oi i office of asala lauma ki vi ele pule kula e par nga kaimi wa makwa won umam fa sanga o ia la auli mala ku fa karangwanga alau loa e savea ilunga ole tano ava fa aftai e fo ilna taimi le Radio Samoa ia orka ko story langa oranga le la wo fa yakuai nga mafuanga ko le va ai ia ki ha ule amakanga o lo fa alo e si o kama sko inga makua ia asiaka po ngiu la vea le kele nga leanga i ko loko ko ke fakanga o fu e milikingo marko inga a or matua leanga o to loto to ina mafu isia to tele ma faya me fire ko inga ai o lo wava ma lo fa alo o faya ia sa vea pola kai va malili o le a o tutu mai peitua ai tu mai o le sui leo ma langa ile o ngase luongi asiaka o ma ko e ferfangi ma ko kele fe ku ya i ma ko felo ko lenga wa ngi fasangar ko inga ia o fikar ko inga a wa matua lana tautua ia nga le ala nga ko kele iva ai ia kia ai le imuka ia le a makanga malauia melana le ute fai atu ia a faila o ke kalango vaila le se nga o ka ko
e taua ke le langa fia fa so le mele e ka kaunga fa mangingo au ke loe mangingo loa sa loa maolanga o isi e ola fa kai sualua yes a tonu e sa o mai marko kirkilo ya ke le eu ke ipunga mai kongo ngafi le ai e fa nga wa fast wa le vanga makau alanga e le ko ku mai ku la e pa le ko ku mai ku la e ioi wa le vanga ma fa ia nga ruenga ma savea o le mafua anga fo ilale na e le fe mo wa ia asiaka o ko si sila fo o ko ku ma wa savea la ku ma wa ku lo ke wo fa pe o ka se ku lo fo inga inisi o uso la nga lu ke kala ngoa kwa o le mena o iloa o le ala fo le nga po wa le kele o le au kau fo e sila fia le ia savea au eri pule ia ngei ma le au loko vale ma le au sila fia le ai ko ke sila o ko never ever e ko ke va ai walu savea ko e fa ku mai se sipaki ko e fa sanga kau mai le ai le anga ele i ko kongo re kai minga fa nga we le fast le loko nga we sui le mahalo le ai sa fa nga we ko kongo le loko way before inga wa fa ku wa saule ngor fast pe fa nga fast pa war me nga mako ka kalo ile kuwa au mai se kavika e sa we langa re ko ilalo ia nga sa o ilo le launga le nga sa weia ai kula i mai lo mala au le mari ko sa o ilo le launga fe au pi afakasi fa auta alu le launga fe o le mau fu ile le mau ya Yesu e lo na wole malo ai fa mai e to o ile le tala fu ile mai o le ato to po le mantayo fa auta to le to po ale ai fa na wa le tamai lo na wole malo ai fa mai le la unga si fe au pi fa afakasi e ka o le iwe fa zamo ona fa ya to ile o le angelu Maria fa auta o le ato o le to po ma o le afa na mai o se po wai mo ma wa fiu le fe au fa gari e ka ma fo le kama fauta ole ato nei oe ma ole ai fa naua ole po my good ya le la wo o karakala kwa wo o tala tua le afuanga o la ku ma o lango le malo ma fuanga fo ilea o ke le fa ya ingi favoritism ma fuanga lea o ke le fa ya ingi favoritism le wo fa ya ma fuanga nga ya la ingo le fa ya nga mea kulo o ke alofa fa pikoa o ke alofa ya le fionga sa fa piko ke alofa ya la auri o ke alofa ya olo ke alofa uma ikaku ika ai ele ma fainga ka ko ufi mangungasi pe ai se mea e ke va ai masila ku Samoa e ka kau onga ave iri ku alalo iwe elna o le tūlanga lalena le afu aiona fa ya tula uia fa so e mangingo ala malama e kalia fo yo e ilantou e mama o lantou loto ai le fia talia e ilantou e alua le ala foi lan ngai ala fa amerika la Yesu e fiu lava e fiu le malama se sulu le pongisa e pongisa lava ai afa apea e mamalo finga ngalo mamalo loko afa o lenga levanga e ngofo ke le imangingo ile kala o tala antua ia fa ma wala lo loto makalia e ese na tato wo mai e fa singo manga o ka ko lango sua la na ya lento fa fonga ila tara no o te le i oso fa amongi oso i kukongo le mele nga o wiloa wa kali le akua i kakalo ia fa kali le akua i kakalo o le au fai ko mingi ya le tele au fa ngutua iwe awaka ko ke popori se o me ye ka o pefu ele le savili au
ia le au komengi au tatou te talifua i le au faavale vale ia ma le tua o le ua mapue mai i le au loko leanga e whainga kā ke le leanga e whiika ia ke au ai mau ai lantou o kou mo mai e whiika ke le au loko vale ia ke au ai mai se whoever's komengi mai whaale ongo lua don't worry tatou au akau ki pupuli ioi a fai ele le ala ko mengi mai ala wi chapipi a fa pe o le ko la fi mai a ala supporters ia langa ia foi la fa ngulu ai kokong ulo e la fa ngulu o le vainga fa ai wa tatou tele io atu ioi ele malolonga ia o la ule na tu alalo ioi o ke le ka konga o e kaunga fa peangi kulo wa le wa vatu sa o ala tu ala lo le o to manino mo to mala mala o ke o fo lava a e fia ngofo umir kai fo a o le wa e fa fonga man o matua madila lo le yo lo to ya te wa kaunga e fa ma vai ese ai la ke le wala ngai le o se mea kau oi o le mea kau supporters la ia le sui kai fongo makula nga umala pena ko komiki o la unga ko lalo o la tu lalo le na le ngai ono avea le lango mate tasi e fa ale ngai le sua u manongi malele o to te popole na mea ma fa la au fu ma fainga kala o ye fia MC so le kwale anga kirenga a officially a o ila sa MC ka ko fainga mua o ai ia le na ai reisa okupe nga maua mai ai ia o ke le mana o ta o tu fu la tu pe na maua mai Brisbane ma la tu pe ai lo se nga le nga manga o mai o na mana o mai o te alu atu ia le nga tonu la valena ai o matou favor se o mako kiu ke nga ele kausu la le follow i o le matou lava le na tiute manatua fo isi ukarangua kui meia fa MC e ese ale mo le meo lo wa vangoa ke ala ko fa yesa ula unga a maka ke fa filo ai ma e koe kaualunga inga ese le me ta o le tangata e tano e fa foi e fa aola e fa aka e fa kadie o inga sa wa ko kongu me ka o le MC so ele ma failanga e kau fai mai nga kala ia ke au leanga ele o ese MC a o o MC pe afa pe kau ki o ka ko wo upu sa I am the MC yeah I'm an MC ale e fu ma ka nga ka ia pe ka ke pest pe ka ke le pest o ke le fai ku nga me e ava ku ka nga kala ko ke fu kia ai wala va le mori mau o Brisbane wala va le mori mau a Merepongi wala va fo le mori mau angi usila langa wa unga MC nga ka ko fa mo kele fo ile sa fai nga le i St John's ai si nga ke luanga ka ko duai ale ngo ka ngo fa ka u ka anga u leva vere po e au inga a me nga la kupu se nga la ke u fia ngi wali au re so mai fu o ele o ese MC yes au ke o so fu lo ke ma ko ki ke wa me nga ma fu ko si sira o ko a mama ngei loko kangaka ma la kala foi le fa ya tu tele ya maftanga la ngol mele o le fero ko le nga ia ar ka ua ia ioi o ko vai foi la o ko i por kala me Amerika se va tu la utala o ko vai foi la ya nga o papalangi e ka ngofi papalangi po wa po le X Factor po le Idol po wa lava po le tulang e ka ngofia au mai tangata o la ko fai va sa o ia e mai fa MC ai le ki nge ia ilalo le oifo pe o ko e faia ko saunga a makama masua le la pauka sua la wa me ale le ko ke e alaina to fe lau to ai e ko ke fe lau ko ai po ai fanga ko ila ko launga se ko ke fiwa e kau kala mai me e le ofo ya o pa ya nga ma vavau e o le fa vavau o me nga a o le MC we fa la ko le ai do ma me e piki mai ya tangata o la to faivana ale o tangata e fai mea mali o comedians o tangata so le marisi la me o le MC le ngangu
kasi ngā mea. E kakaunga whai ma e ngangu leanga e I kanga sa mo o le ua whai. E wai vai la oi, e ko ke fia vai la I MC anga whai mai ngai singi. E fio so la I ngā mea ala kula e oki ngangu. E ke fia whaalongo lai ko I ngā MC. E whea tuai, wha mole whaasino I tangata whalita ili. Wa fa mo nga langa fa mo le fasingo ka ka ele mai if you want a shower go to shower there and there's a shower ya wa vai la ka ko ye ya nga o kala ngwa a pisa la asia ka MC a pisa sa ve el MC a pisa whoever el MC ma ko la fa sala la leanga o ma ko ki ke nga esa o ile kala se wonga pule ile I Australia manga ye kala pule ai fa ye kia un makar kala ngoanga ma fa so fa ka kamora ko winga fa mai asia ka o la utala le fa so o ko kele a fa pe ke fa vasi se ka kala ngo fa vasi e do sa kala o kala mai a fe ke fa vasi ka kala ngo ye fa vasi ai le o fa vasi e kala ngo fia ta tor malolonga fo mai Tatu fasi silanga. to the Pacific Easy mo to be from moni sa mo ma sino ke topa ma wai lo va no te ono pa ma no fa lo to be fast fu tai lo se la ta la sa dia mo ana pa nga lo fu fa lo mo sa mo an lo fu fa lo mo ta to New Zealand se ina fa lo se fu aso to na yo pa ya so te tasing mana tua o lo fa wo pe lana fa to lima ta la pe ai fa nga ina Pacific Easy app e fa sa ina fo lo te mi ma se le ni pe fa nga le ta to direct transfer deposit mo yo to be ta account ma fa mo dia ina facility lungo telefoni ona fa tino le au nanga ai nga fa to o lo ava no pe o ta to ofisa o tara o ta hu ma to langa fa tawi mangele pa pe le sidi o fitu se fu lo ta to la fa sopo di ai New Zealand mo ni se fa ta langa vala au le o va se la o tasiono no po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iva fitu fa ma le lua fitu ono fitu iva va fa Pacific Easy o la ba anga mo to pe fa mo moli Samoa. Seal plumbing. Oh no, my hot water has run out. Stopped working. I can smell gas. I'll see you soon. No job is too big or too small. We're here to help. Find your gas leak using top-of-the-line technology. Unblock drains using high-pressure systems or cameras. Gas fitting, water leaks. Replace, repair, job done. Seal plumbing. My hot water cylinder exploded. There's no hot water. I'll see you soon. Te wera wati lea ua lua se furu ma le lima minu tau tei nei le I tu la lima I le tau tua wha le Blue TV. Ai mai se o le porkalame. Ia, o le tau tei ai, ele nei vanga o le fiafiu te fia whai loant. O kango e whaake e haku le ngalu lea. Ai le ia fio my Godfather. O leo mama futa ma le fionga ia Godfather por sunga le a jaua. Manu fui Nielsen Peterson. E lungo por kala bel rivanga le ve o wa kwadi wa so ya li o fifio wa ko sa marona mo ya ya mai lo wow io e o ka sa fu li wa le fu ko fa mudi io e lango le o fo mai fa pe o le lo ko fa mudi va ingo ka ko au so ngi ada o sa wa le wa lunga fa pe fa mai ya ula malanga pe o le me o le fia ri o malanga pe le ma ke ni fa muri ma ka kalo ali io ale la wa le kari do ka kalo wa anga kari do ka kalo e le fa pe fa muri le si aka ko au so yengi o fo yo si la kalo ga si la kalo li ku ya malo le ko malo fo lo ko fa vai mai fa kalo fa ku ka ko mai mo fo ngi fa fi ku mai malo so fu mo o te vai atu pe te tau sile e te tau sile fiel tanga talu te vai atu le sau ya
MTL le oi MTL le ke ve kule le wo polo ka tu lungo le tatu Se spela MTL. EMI Ora ka mo wake Andrew. o yo kakanga le sa ya o MTL. ka fio lai Ole ngolang kampangi. o Ola me ora o ke la ko. ale ilo ke ve kule le ka senso lo me tanga to bo telo lo ave me tanga ta siata poloka ia o kala ka me poloka tai fau ia ayo fa ai ka mo MTL fa mai fo ngo sia ka ngala ri le ai la ri o Le ora po no e mai mau fo le taimi wa le ngo o ka ole le ma ya fu. yo e nano fo ya tu mai mau fo le taimi ia wa langa le ngo ura ku o me le pone Eri ro. no ola tu o pisa o me le pone Eri ro ya si o. e mau fo le taimi Ai lai mau kiro fi manga fu no na yai le tangata na la tu iyo e na yai le tangata na la tu e fa tala no atu me taru sangatu e la fia la ku fa sanga si va sa mo ma fia la ku fa se ma Fesi ro. no fa duai e o ke fer kala ka vi kala fa ile au ia mama wa o kire o manga fa lenga Mai le manga fu nyang kupe. ya mai e nano ano fa tu ta umai la le numero fa mai eli mafi o va ku inti o fe ese la wa fe nga Pa pe di musu mai ka le mafi o va ku ya ngari e ke le o ku penga mai o i prispenali Malo. e nei na te fa ya tu o ila ta te mo o ke le fi mara e nano fa ya tu no ele o se because ele o tele o I take this o ke le o leanga ma ele tauna leanga fo se ma ua va ai ona mafu anga lea walanga na avela na faila tu ala loi ya isi uso fo ina na tau fa le wa tu menta upulea na faila utala e manga o fo ile i lau kamai e savali mai ai ko savali awar sa Saumo. le yo fa awar sa afa pete mana o ilau kamanga e savali mai ma expecting ai uma le fa mo langa siva ko savali awala le sa wa afa ye sa e savali mai ai fe mo ka avale ko even E ko le influence. Sa fa pe ai e sa ko ngole o ka ko fa so ai o sa o kali mai le lu ia. Ama kalasi ma vai fa le ma pai o e wa o le main promoter le me ta fa pe. Ya wa ya fe le va enga le o le no va ye tunga i ana fetusia inga ai sen mai le tanga te ye te o lai wona ye taliaina wona taliaina le lu ia matalasi wonga kaliaina foi au kilani Ya mai. however e yai male however o le however o le however fa mai e mo mia lana loia Se fa kanga. le ai le saingi ngā lima ta i toru si furu afi ma o ka malo e quarantine i whainga o saingi ka i koru si furu afi e confirm mai le fusu anga e mai se fo i ole lana me maua ma me whapena O i fia manga mo sa ka me. yes A fa ya ko charity fight na fa. a foi la na le te fatu o i se o excuses ale wo fa ya tu to te lo to sa mo ale fo fa tu la tu ala lo matalasi au mau lo taimi So, you know I think that's my best advice ai ki si le fia o e. O kursu do fe nga la o ma fa fa e ka ba e o maka. yeah o fese me mai le sen mai le na message le wona talia ina ai sa fa mai e ma ala kusa wa ku makalasi anga conditions le lui ai fai mai ia conditions e almana ia foi la na te tau manino mai ia e le ai le tango pulo tu ni tupe mani me fa pena ai fa e le ai mai le tango fu pulo tu ni tupe mana me uma a matulanga fa pena pa wan mele la va tu ai fa mai ole promoting ia fa ku ia e penga se ko se furfa e ka maka nga o ala ngi promotions la fa inga ngar ko se furfa wa se ronga ka uro wingoa fako akumuro ka ngakai wa me ana le no fie le urile ta uro wingoa aval ma fu nga e ta uro le no le rupo asi kumuro fo ya la mata ya la sunga mo ke ia po la sunga fo MTL wala nga ka abe mai mo ngai mai la ta to ia nasa mo MTL
o kanga fas fa la fu atu lo ia ola ule tu ola lo wa ole tu va tu le mai mo mai ia le uso matua ia matalasi ia feta wa ole wa mai le tu singa ia de ia o mena lai mana oi e mana o fuile le guarantee le upfront o le saying o course fu wa fi upfront vai ka ko ye ai fa ia tu le e va tu le charity o mea ele o angi ngai mea au le ngapo o fusu anga le kau fai aku ai o le kama vo ile o le rua kuro o le rua mai ale angi ngai mea au le ngapo mea ngai ave le charity pa ole me mo pe fa pe kere se lengi ngai expenses o me ai ia mare fea singa me ka mo fai se upu mo se kupe soli le ufa mai ia guarantee saule lo ia o le saingi ngari o David tu saingi ngari o pe ngari o oh my good boy ia o la ula tu ala lo wala ngai mana tu o ha le main le main promoter o le melia o le la o tu ala lo tu le main promoter matalas e mafuana no fo fa fengeta o le pala ai o le pala ai o la ukali nga kami solo fua ma me o le pionga ma le saonga o le kele ia o nga mea uma o le pala ai i pola ia ke fo ia ngala ia le na so ia daijala waste of time me mau kai o mai mau le programa manga ia pe fa pe e mai fo le fai fa le o ko kilo ka ka le sa ungi mai so ma e o fo ia fo ia Elvis ia mana tuala o tatou o kama o kako special guest ia VIP o Elvis Molly o Fontito Risi tu so tamaia el aveve lungo le no fo tamamatu sa ma fa fore wanga o kele ya ka ko corporate type za me sa kampangi ki kele ngu sile pa ka lima se ka ka inga ya lava se ku pe so sangi pe ko pe fangi fa ko nga fo sa mo e so sangi am se la ma pu fangalele o ma pu lotu o le victim support ya o nga ya o nga po kai e fo mo ngase o me nga le saka ko kilo ya le falling aquele o ele loco foi o MTEL ya ele MTEL mai ele MTEL ngai ya o le ala na le na fa tu la tala wana mai mau wo le longa lava ya o mo foi fa sanga mai lu mai ya ai sa le lu ifo mai makio sa mo ore ka ingali o ave lo ka sa we vai tanto ya ka fa ngol po ya le fa uma siri ka kia ya le na alu e fua ma promote e fua lo ngo promote e fua me i ka para ai fa pe alu ka ko kai mi alu kai mi tau ya alu kai mi makarasi alu kai mi o isi fa sa lo ai le o langa le o loko no tal no foi bo mo foi no tal no le fionga le ngo matua ya ale vena le mele na matua ya stadi o mo ka ngo ya ale il fusuanga o fa tu ale sa main promoter kele sa ava fa tu kama ya ka ke si ia le levornga to e mai la kam ma ku ya ala ngor talila a fa fa pe fa tami ma le me o la pala ai ala fila fisolo ya te o ya mai mo fu o le tami fo ine o le soifuanga o tele le me o le civilia lu mai mau paula le sio ma foi o merka kamote vetu ka wa ie e ka keru inga te vetu no ile te vetu ka wa ie paula le o le panga o ke paula le o le panga o ke fia punga ko talo fatu la fionga ya famuina te vetu e mai me ye so mo kod fara famuina wa ka fa sala le dile to le tai te vetu la yo ke fia punga la ko ke fia punga ko o team ka chim ia io so walu lai ngai te ka mo mo ba la chim mai ina on hanga Tower Street ya la ko foi fia nga me ole ole fusu ya nga le chim ole fia mo foi ya ia mai le fa mudi o fa malulu atu sia malo ia e tolu mali wo ia le fai sole ka lo fa sa mo fa longo ide ya so ia la ngo me kon fa e tolu mali wo ia o la nei wana ma tala no na le la
o fa mai siata wa fe ngai ya mali u ma so o mali we tolu o fa tu manu ia lau launga ai pu mai lenta lai tu o me lai kuka e kuka kalo yo wale le yo kuka le kalo ya ai pu mai lenta fa mai o le ku le fe ngai maranga se senga o me ai fa toli e ka pu ia ko i lau launga e pisi mai ku iyo e me nga se tau mo fitanga o le fa ma ia sa ko fa mo ka ke mo i fasilua le lo ia nge fias sa lu ia o vanga mo Amerika le kaufangi oi ya ko a kinga inga mo fo i Amerika mo le kwa ma pala la velo fingangi ia ngai foi la ia le kauf mo i lo kofanga ia ma o kauf mo i le nga ma ko ping yangi ia wa e malo ka ko ofisa o le ala se ta me mana ia o le se ta me mana ia mo mai fato foi la tala o le sina ta e ono mo mai sina me mana ia foi ne fe wa foi ka ki fe ia le fa mai ia ka ya ia o fa ngo ka ya ai mana ia la na wa champing no winga wa champing fo te ia fa ka fa ko o ngofa ki ga mo fa ko o ka longa ama ko ia ka ya se ka ko ya ya wa ulo o fa ko malo ro mal tu si wala ngai mo sa se le ngia le vela pela fa nga tai fo ya fa pena ai lo pena e la fo ya e o la si tala mai le na mai yo ye ringi me ki kiri ai me ya ga mo ole ya ai dei nga lava ngai me fo sa ko lunch mo penga ya malo ko ma ko au ka alo ma ping nge so ko ke la Amerika ya pisa kai ele a ko Jeffrey ya ko Jeffrey ma Amerika ya ai awala a ela voia ia ile au Amerika ele la voia o ele tupo ni usila la voia o tupo Amerika o le la inge ya au ka polo le inge e te tauana e alu e aveia uso ole a misa wafa o walu nge mo fa ngo fa pe ango inga la bo bra ya sia ka sawe iyo sawe commentator fo le me wala le nga ko ngwa ya nga fa ngo la fa pe ya le ile au nga langa ki fo feika le si ori ne feika mai fo ia te au fa peo iyo le ai fa pe walu fo i fasala lau e tuna vatu ya iyo langol mele wo wale feika mai le au fasala lau sa o ya au feika mai le au fia fasala lau ori eu foi ngai uso sa le kereka o manga o fa ko ila no se mo se o ya skinge lini pa penga o Harris o lai mo boli mai lo fa anga o le mafutanga Melbourne matato manatua o le me fo ia manino mala wai e se ale mafutanga la to o e o le stala le mafutanga pe foi la ka ko ngai la ya e o le stala le mafutanga tai fono ma le lau ma le fatama ai le fa pe ai enga ole pa wainga ole au lango ma fans ele ngata o e lango le malo a offense la te ya au kala ngola uia o te tala no atu fa fans e tapo inga fans ole to dele o ilanto lae fo ile momoli mai alo fa anga o mele pongela e faila si kele o kama ika ile momoli me alo fa anga le loia au sole o le ponga o Brisbane pe tele itama kele o ila e kele kama ika le kio ha lo kuka le kio poko e kuka ai sa ola ai le ngata ile o mele wa lo mafufa nai lo ele lo ia o le la wa lo mele pongi le o tau le ava no ia ka ki wala ngala fai maliu ai pe o tau le ava no mai pe o muse fai son fam singo ngai e wala e wa lo fo i le ya tau volta tau por kala me tau te fanga sa o ai le se me alo o le la no tau fia fesidi po o ai nai tama ita ia le na dele wa o mai ya pe e lo lofi mai ke au so o mai fusi o fa pela o fuso lo ba ku ya o fa ro longa ku so o fusi sele a foi lo mai tau fau lo fata o mai fusi mai a o kai mila le pe palasi mai ai ala fau yo au kafa na lai musu mai lo fa pe mai loia sele ya sauni lai langa asele ni e kau se la o fa ro fa pe o la mai sa se pa pe e kau se la mana mai se lengi yang o fa ku la ia kanga kurka
ai leo ia malanga afa pe mo wai mai fa penga fa mai oh hai tau tai ya ngangu pe fa sa mo ngangu fe ngangu o yo ke io wa man ko fa e ka nga ma la mo MC le ngang wai fenga ngui mai ia sa wala ke nge fusi mai fa mai hai tau tai ya ia fa mai lo la ia sunga loia ia o faku I will ora o kalanga fa ia au so mai o ka fa mai Godfather vai kusa lo polale vai kusa para un violeri e lavo asloia e fo in vai la fa le non fa singo io isina kai mi wo lo ala ka wai tadi le mai kai a philosophy mai fa mai lawyer o solicitor ia o fa kurola ia barrister ia o fa kurola ia le judge back home o fa ku back home ia mai fusi mai hai tau tai Godfather o va ku in the room usa o lo ke ka o ile ke un pouco na ke un pouco cosa fa si dia pari ida ia nga fa mai ia fa mai CEO ia o va ku with his wife ele fica que fa ko fa producer ia eu sou mai la camaro mai singia e la lingo mai savage savage e fofo ngango io va ha mai savage e mo ko foi langa o ai lo lingo lo kamo o savia oi e fa mai lo savage o va ku which one ia e fa solo mai fa solo mai lo e o mai lo ai o foi langa fa kasi fa mai Martin wai pi de ka wala fi mono mai ai kau pi kau wolo la mai Martin pi kau fa aprikangi mai Martin yo fa ku pass away kai fa ku pa Prince la lo li ya pa ko singa ele fa pe Prince le ai la ke ro e kau ke le lunga Brisbane na kamanga ngo me pongi na ia asauro la fa mai seleni ia o kamaranga o fa ku in my pocket ia ka viro de ku pe e uia la pi min mai ya sauni alanga le o fa ku in my pocket longo wingo ia fa ka ngo filo lo ka mai kai ku ura ku io fa longo pule pitchen le ai la nga o le tave wa kasi nga ka fa sa ko ro ka go Facebook o lupe mo o la ele fa mai pitchen Silas o Sila io e pi fa mai Silas ku se fa e pelo mai Silas e fa mai rola fa ku se fa mai lo e kia Silas o fa ku handcuff la lo karima ai la no ma ko fa pe mon le ke ia mau oi ai ke rora e kau ke le pico I me fa e kau ke le fa fingi ia e kau ke le fa fingi io nga fa mai ha moon ia nga fusi ma mai rocha o ye sa o la sole io e fa mai ha rocha o vaku ha mai rocha o vaku shower o lo que faz o la fa maru la fa maru man tu faz ala que faz la fa maru ia ngol fa palangi ile ngi upu fa alo pe o ka ko o le ta ele o ngana o so uma ai ka fa fa alo nga fa ile fa maru ai fa ya la fa perkangia e kasia shower ia por fire ai kasi la ka nga ai musu ba re kia wa fa mai lo fa mai Elvis ia mo ko la mangingo ala e kele manga ko Elvis Presley le ai man ko kasi ka ko fa mai Elvis o fa ku ngungu eu Elvis ngungu po Elvis Presley Kamale o wine, ele fa pego wine. Yeah, a red wine. Kamale. Porque não vou kango le wine. Ele me maro sila la sa ku. Le au ke fa kura ukala. O le mele u te fia fa ila utala sunga ya mana tulle.
O mga kulenga e wine. Ia o te leiloa, o te leiloa I se ouso. Po le mea o na iloa. E faisi malolo si te lo meo red wine. O lai ngalo ia. O lai ianga e ia na tau tinonga lai fai mai nga kere o iloa o lai sau. Kusa lai promise mai ma. Ia. Fai mai anga. Fatu le mea lana e uma e nga isia. E uma e nga isia nga mea. Wa toi sau pe wa ngalo leli. O vidi foi lana na fi ana po na uma na ila na live na avatu na po. Uma nga ui. Wanga ke ese o roke ro le sua forongo rua. Si ona fatu. Ese. Ese la ile le ngoanga nga mau mai du. O le Mary e por. Mary ah. Ia. Raywin. Shit. Ora ma kwa e kau fa. Ko ka se ka ka le kwa pisi ya o ya le kero kau. Como tourist. Ja. Como tourist. Oh. Ja. Wo kamala ngai o tourist. Ko sanga fa ku lo le ngai fa ku tourist. Ja, even mai lo guilty. Kusa guilty le. Ja, wa guilty. Guilty le. Ja, wa guilty er va mar ko ru. Ja. Ka fe le ku na kaus. Io ada lo fa fo ile auso. Ja, ile manto o le mela mali e se vera ukala. Ja. O leno wa lunga Brisbane. O la tu ma fe lo ai ma fonoti tourist. Ja. Ma to fe lo ai mission faltua. Ja. O le foi la u sa me pongi. Ma fe lo ai ma tu vasa. Ai me se mission kausi. Io ia le fionga muliang tele. Ja. O le mela le ke fia te fia ta uatu. O se uso ya kuivasa. Kulisi. Yeah. O sorry Elvisi. O le mangai o le moko o kuivasa. O le la fale tele fale palangi la fale mana ia luma. Ai la matua le fai mai live kuman. Ja. O la ia lo te fa pe au ia ina ona fai ona live ile le tua. Toli. E ngo foi kua. Ele o ala e kai ongo masinga e ngo foi kua. Ongo masinga lu. Fatu afa tanga na sau tu tonu le fale. E lo kusa loka. Kusa kuor fal pui. Iyo o vetu murianga. Ola ale me u fai fa penge isi uso. O e mala malama o kuisa maue. O ko ele o se ko o le feo. O ka malo e ku makangiolo. Ma kara murianga. Asiata. A fai o le mele e sidi le pinko. E kere o ngaso le pinko ngai lo fale. Ngo foi kuenga. Yo, wanga fa sang le boria so uma so. Ya Ole mela. la wa ko kusa i tu ibasa ma si marupa maxila. Kwa ya fa kwa ya lava kapu. Ya, e worse la sila. Moi. E worse. At least also ya tu vasa. At least o laita talala na telefoni. Ya. E faila na Facebook. Aka kamba. E mo ia lai pi fa no fo ese e wi bo umar covid ia lai pi fa ngo fo ese ai ku long fa ka. Al mai fa ka ki vai o longi mo ngor ko malo ye. E ia la o lai fa pena. At least o lai ave na minimum entitlement. Keren mo. Yo ave na mo nga vai fa mo nga wa fa o fa tu ya mo nga. O le ale fa to le fa mo nga nei mo nga fa. Eso so fantasy. Tapo pe 5. Ia mana tu tapo uma ai wo pi fa kasi wo va ile pi o le lo ke le fola i tu man nei Pisi mala kapo. o va do le fa mo nga ai fa mai ia anga uma ale pinko e sau ta vale ai lunga Ko se ka vale mai. vale vale ai na ile to e sau numa ai lisla se uso o lai ave na entitlement lai mo lan telefoni ta alo ai lunga pe a o sila O ang fa mo yang. a o sila la Kwa le ya. no asol E o a ker fongi foi le ele se ker fongi foi le la kamai sila. O ker fongi kuai ya so ya. nokia Wanga nga luenga. Nokia. So o ile te to va ai se pule. Wow, sila makwa worth millions. Le worth for the malo. O le si million nge ale ia sa mo. So le like expecting e fe lua I mal tamba fo ile a touch screen. 5 million al kau, 5 se la ua fe. Fa to ai to fa longo ale te tangi le. Teredin. Ker fongi ga ka mi foi kasi iba ficus fo.
tin. Ia. Koe whaalongo ale ngā tin. E o foi la langa foi le whaonga. O lai me foi le kolu lua iwa kolu whaavili. Ia. Wa so ia e vili a. Ona foi la o le whamatalanga la ka mai e tusa o la ua le o toi e se tali tonu inga I lungo social media. Pa ua le prokalame le ua matua tatala ma ia I ka malo. Mantau te ia. Ia ngā kongu. Auanga. O fio whange safa me kia o ke mususu me kia o. Ia pia paisa kau kalanga fo ia. I whrikua. Ia fui mo. Ia fui mo. Ia e wakung whamungianga peo. Peila o kui basa. E leila o leila no mau no toi fa o mai e fritua ya urma fuanga e ala yona ave pe ia ile tu e telefoni tuai kama nga Nokia. E le ona le utoi fa tau tu fa mai le siata fa mole e le ona o le fa fita u li lungo social media. Ai ona e sa vali le ono masina tau o le fingol telefoni. Sa mai ta ilo foi. Ka ilo foi le fengo re kos. Ka ilo foi le to tau aveina o le kosi o ile ile o ngale so fitu foi le tau le tau o hino ia o le mafu ngala na asia tau ile manatu. Ele o yai se taimi a do o pisima o le ile pisingi si ma kampangi. Ele o yai lani tu la fa vanga tau vainia o asila I le ladies taimi ile telefoni fa ona pone. Ia ke vai foi le o fengo le sum. Ela ku ferku foi le o min be mai ia ngawo ke. Era na. Ele sa kango sa fun kango computer. Ole tu langa foi la le na le tupu ya tu vasa o tu yai. Silia ma le lua fita la le tablets. Le iPad. iPad. Silia ma le lua fe. Titia tolu afe le iPad na talusanga fa tau na lu le fritua fa tau. E fai ele sum. Sorry. Laiwa. Ele o fonga ina. Oi. Fiu au. Fiu au. Kalo fai ngai ka usu. Ia. Fiu au. Ioi. Wa alu va mai e fritua asiata o le stressa urva ingo mama tua matua. Ai aso uma o mirmelea fa mai ele se por kala mele nai uma enga o nai tisila mai e lo atu o a lai fa mai ele o lo o vetu e fa mai e fa sanga i lumare ke ma po fongi e mai ka ko lau fu ke va ku ma kwa le ma fai a mo se ma ku ula i e le finge tatele man tu e tele le form fa Britannia na fili Ente ataro fatu le fionga ya rupe matasila o le wa ma wa tala o le wa singi ero makasila ero nge kasiara so ai fu ya esa le ai langa o te loa e telefon wina la vai le fionga nga fatasi ya e mautino ala e fai se kau fa ai varka mai o iyo ataro fatu le fionga le fa longa lupe matasila ya la tato tu malolonga a foi mai o le uma wala no mate fa tala no inai ia se tasi o tama itala vo ua matua I longa na share solo e to tele le lalolangi se tasi o vahenga o lana porkalame sa ia ta ua ai se mata upu ma ale ua dele upu madala e inisi agree e inisi le agree e lunga fo o siana ala hata fa sala lau po lana porkalame uta o le breaking waves le tamaitai ia Hannah Smith a mai ala le malolonga mawala vanoa tate fa tala no ina se fianga fo o orga kalia o la umbo la invite by the radio and sit and se fo le TV and sit e ma fai ona tu fa tala no e winga la ilana saunoanga fo I mania na ilona fina ngalo fa alia e tu sai o tatou tangata no Samoa I miss it later o funa le New Zealand born ia pa Samoans overseas tato tu baralonga foi mai fa filo ai ele tama ita ia hana I lunga ole programe le oni va enga tau palam mai to tasi dua o lo tasi fituiva tasi dua
There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Tebro watira wata tonu le tu lai ono e le tautua fa wa le Blue TV ya ma le prokala le tauta ya e o te fifie fa ilo atu ma wala va no male tama itai ua mantua la walunga ya e le tele ya o tulanga I fa sala launga ona tau wala mai ya I lana prokala me o le sunga o le tama itai ya Hannah Schmidt o ia o le host o le prokalame o le Breaking Waves e ai po a songa fua le lava tu le atalea na o le atalea tau sisila mai se uma vatu le video e au tau ilo ai na ua share solo ilunga le TikTok to tele ya pe ono tau sifia ya le uma fatasi ma tamaitai la le le ia Hannah ya me se foi o le sunga ia Godfather ilunga le tatu prokalame ya good afternoon or good evening, Malo Sifwana. Malo lava sifu malangi mata falafa atu. I just want to thank you both for having me on the show today. It's been a bit of a ride and journey the last 3 days. Now, first and foremost, how are you feeling? How are you feeling now? Now, after a lot of people now have talked about your name, what you've said, and everything pertaining you. Now the world is talking about you've shaken the world. How are you feeling? So controversial. Yes. Yes. I actually don't think what I said was controversial, but I'm okay. I'm okay right now. I'm happy. I know who I am. I know what my purpose is, and I know the intention behind that video was truthful. And it was true to my lived experience as a New Zealand-born Samoan. I'm also Afakasi. I know a lot of people don't like to use the word Afakasi because it has colonial connotations to it. So I will, in this interview, use it as mixed blood, from mixed blood lineages, if you have that. But yeah, I'm okay. I'm fine. Good. Bavjai. Ala tom faya fa fa pa linko monisi la vota ya tiro fota tu fans tu te ya. Ole metua JOK ya ole fa Britania. Ole tamaitai ya Hannah o tango taua summarize atu pe brief atu le mafuanga. Ole o tele invitations mai ile very New Zealand TV and said FM. Vainga fo ile tele na pa linko. Fa Britania. Wala tu inviting a mainga ia le fine ya Hannah por tamaitai ya Hannah. Se ia lua tu fatala noa I tu langa o lana view le sa ia sau noa ina uma play atu le tu langa o lana finangalo ia ai o le la u faaftai o mo mai lunga le tatu proclame le tauta ia se tatu tala noa e o ai le to tele o nisi fo o tamali ipo alo le atu nu o lo faia la tu nga luenga fisosoani le communities ia ua matua au mai lunga lo latou whaangau le malie o nisi o whaipisi ngisi woka vai o kufoi. Ia ua mai lunga lo latou whaangau le malie o nisi o Samoa. E winga I le saunoanga ale tamaitai I a Hannah. Now, ai tātou tele I o e whaia tā fisili I a Hannah.
Mana yel tatou whaara. Tatou wo mo le video. Vai mo le video. Let's listen very carefully. Whafonga lele mai le la to play to le video lea. Ia ini o tonga le whaatala noanga lea. Ia ona mai lola ia le se whaingi mawhisiti. Ma toi whaalau tele ma whaamanino le whingalo le tamaitai hana. Yeah, let's have a listen to it. I feel that the Samoans in New Zealand need to be humbled, because majorly humbled when it comes to their culture. They're too entitled. Not all, a lot. They're too entitled about what they should be gifted from culture and how they can express themselves culturally in other spaces, or having the need that I'm Samoan enough because of my blood. Like, I don't agree with that. Like, you are Samoan based on, yes, you are Samoan, but I could piss off and do whatever I want by myself. But what truly makes you Samoan is how you serve your family and how you serve your village. So if you're not doing any of those things, but you're operating in spaces like climate change and taking up like board positions, and you're not doing the basic of serving your own family in your village, that's not right to me. And I think too many Samoan-born New Zealanders do that. And they take up all these spaces. I'm probably going to go a bit further here. No offense to Afakasi, but mostly Afakasi people in like high positions that make decisions. They can get into those rooms because they know how to code switch, go in and out. But they don't represent the people who truly need that help. And I think it's a big problem. And it's not, I'm not saying to take them away, but it's to help bring others up with them as they move up. So I feel like, yeah, New Zealand Samoans need to be humbled. And I feel like the best way to be humbled is to either go home, like send them back home, or have like, I don't know, someone do like a course or something where they can learn from home, from like real village teachings and how people there operate. But yeah, that's just my 2 cents. Just on that, do you have any examples, like specifically in? Sorry, are you saying? I'll get cancelled. Are you saying they're playing the brown card but not actually being about it? Facts. Okay. And I see it so many spaces, and they can tick boxes. Yeah. Like they can say, "Oh yeah, I do this." Balangis don't care. They're just like, "We got our brown person." They're like, "That's the brown person," and they don't really look into the work being done as much as they should. And then those people get these opportunities that don't really service the people they're trying to target. Yeah. So I think just on that, you'll only get offended if you know it's you. Exactly. That's the only time you get offended. If you know that you're serving your community, or you're, trying to learn about your culture in the ways that you just put, then you won't get offended. But if you're sitting there like, oh, that's harsh. Yeah. Yeah. But it's true though. And like we're as good as how we work. We're only as good as how we work together, and as good as the resources that we have. So if those Yeah, Lena. Okay. Let me have a glass of water. Sorry, wale a kor ka ko fingan wanga mai se vai le sunga le a tawama. Okay. Where shall we start? My question is, what exactly was your point? What did you try to share? What message did you want the world to know and to understand from your view? I think if there was one message that I was trying to share from that perspective, and this is a hot take segment on my show, meaning share an unpopular opinion. So we go around the table and we share our unpopular opinion. This was my unpopular opinion, which I would argue is actually a popular opinion. It's just people don't speak about it often. The message that I was trying to share is many people who are born in New Zealand of Samoan blood feel entitled to Samoa's mea sina, such as our malu, our malofia, matai title, and they feel that they should have access to those gifts without doing any work, without learning the language, without being engaged in the culture, without serving their family, without helping their parents. They just feel, I'm Samoan enough because I'm my blood, and that's all right. Yes, you are Samoan by blood, but if you are trying to access our cultural gifts and our mea sina without doing any of that work, or without having an intention to learn our language or our culture, then that is problematic. Okay. I will dive into the Afakasi part as well. Yes, definitely. There was a lot of confusion around that.
And I know a lot of... We'll come to that, Fakasi. Oh, okay, we'll come to that. Fakasi. We'll come to that. I don't want to rush into this because we want it to details. Yeah. Now, do you have anything to say? I'm very interested, and what was interested is you have 1 million viewers in a very short period of time. Yesterday. Yeah, yesterday. So that sort of gave me some interest to what your program was all about, Hannah. Moses Fia Arkako Kongoro for my more for Nikai. Like Kiki Lavar Kaimisa Lalasung for Lau Pokalam. Monday. Monday ola so ngafila so coffee over milionga viewers na nga alko ke fo la ko interest le subject le nga race ana ola fisi fo ana did you specifically target your program using the word advocacy, or it's just something that just came up? Okay, Coach, because because I've got advocacy here. We want to go to that point, but I want to come back to counter question some of what she said. Now I can start seeing people more commenting positively than Nick. What Mankorma or Mele Tupu. Ale kilia le avengo risavali. Ale kilia le avengo manatu. Ele mafai fo o tutu ilo toma ayo finangalo le au recipient or tatopo viewers. Walela wa eso no now you're saying, and you've given an example in which it does make sense now to me, because when I saw the video myself, my wife saw my eyebrow like that. Now, but what was it? Jump into conclusions. I'd rather invite the person to come and elaborate. Okay, so, and why would you think like that? You know, what makes you think that Kupulanga nowadays are merging into that kind of style rather than having the opportunities? Why do you think like that? I think the first thing I want to make clear is, in the video I said not all Samoans, but a lot of Samoans. So I'm not saying all New Zealand born Samoans are like this. I myself, I'm born in New Zealand. My parents migrated here from Samoa in 1994. Born and raised in Maangele, typical island upbringing in a 3-bedroom state house. So I understand what it's like to be a New Zealand born Samoan. And it's true, a lot of New Zealand born Samoans feel disconnected from their culture. And there is a problem. There's a disconnect between our parents teaching their children what Fa Samoa is and what it's like to learn the language and the culture. And often while this is happening, a lot of New Zealand Samoan born youth get sad, or they feel like they're not connected enough. And because of this torn relationship between them and their parents, they feel hate towards the culture. They're like, oh, I've never connected to it, so I don't feel good enough, to be a Samoan. But also in that, they disconnect and they don't want to learn. They're saying, oh, you know what, because I had this bad experience with my family, I don't want to learn, but I like what a malu looks like. I like what it's like to have a malofia. I want to have a photo on Facebook where I'm becoming a matai to show that I am Samoan. And that's okay, but they haven't done the work they don't have an intention to learn the language. And that's the gap, the problem that I want to bridge. That's the problem that I want to target, is the relationship between a parent and their children to learn culture, to learn language. But I understand, our parents are busy. We come to New Zealand, it's hard for us to adopt. First, the language English is not our first language. So we have to find work, then we have to get into the system, and we're working 40 hours. When our parents get home, they're tired. So you mean, in order for them then to have, we'll use the malu for an example, and the tatau, or what you mean is that you rather have the malu knowing the meaning behind it, and its worth, rather than just be like, I don't have to learn it, I don't have to know, I don't have to know the history, know the worth, know the pain within the history of the tatau. And yet, it looks good because I've got
you know, I'm wearing it. Is that kind of angle that you're trying to? Exactly that, Asiata. And there are actually a lot of New Zealand-born Samoans who feel that way. That just because I am born a Samoan, I don't have to do the work. I don't have to learn the language. I don't have to serve my parents. Can do whatever I want. But because I'm born blood, I can go get a malu without having the responsibilities of what it means and what it means to have one and what it represents. So that I feel is problematic. And the reason why is because the urgency is we're losing our culture and our language in New Zealand, even overseas. A lot of Samoans are wanting, you know, if it's not urgent to you that Samoa is losing your language, so that's where I stand strong. And I feel for a long time, many New Zealand-born Samoans are not taking it seriously enough. Wow. Yeah, and I will show you an example. Okay, so I found this. I'm not going to show the video, but lela faali aku ia kilipi le sa o maua. Lango te mana o au mai fai ma fata ita inga. E momori e kwele sa vali le fingelea. Ele ska ka matua hana ia wo vai fo intele o tau tala. Fai fo isi o tau matu tu tele a upu o tau sau no ia. Ia. Ai talusia o le o toe. Sila mai la. Ngo le video le. O le konseti le sa vai le ai tau. O le konseti stasio me tamauli I pese America. Is that Neo? Yes, Neo. La wi loa le tamalea. Ai oso ko ilo ilunga mare fai malu. La ule playing ale lava tulunga. Manino yo le anta ele a faina ya ja ula le alu ilunga mana ya le alu pu elata. Ai tau sila la o tau ia le tau te ave ita ina ma tau ave o ona ina le fasoa ahana. Ko sila la ile si aka le fa nga ngor malu le. E o ko sila nei la. Oe lea e na matua te leo manatuma e whapea mai e a maa pule kama lo makua. O le ala sau tangtanga ia tu I le whaatasina ina mai o le mea sina le tunu u. Asisi la tu la li a tau al tu ainga staili le uwhai. O le greatest example la le tau momoli atu le o finally wo ulangona fo ia. Le ala tau momoli atu. Ina ia ulu matafo lau ma e malama I le winga ma le whakaua. O le la ma le malu ma mea uma. E kao fia mai ai o e mai lona so I le so ona fai. O ke fia o ai kukongo le vaenga le aleanga whafafonga mai ta dou ia la ina le la Ale tunu ule te tau ma le malo fie. Se ivanga nga ka se papalangi po se maoli po se konga po se kanga ka fapenga lau pea po lau la ona le malama lea I le tala lea la au fayak o le kaimi le samai le la la ufionga la sunga le ataua o le taimi e samai o upunge I fayak e ka pea ya o tu lou le la le langi malo fie tu lou na su amal frelu o tu ainga ma tu faiva o upu ngai fai aku ia ki oe le malu ia malu le ainga malu Samoa malu le ekalesia ia oe alu le malu la le nga o le winga o le malu o oe e malu ai mea singa le aku o oe e malu ai Samoa o awanga e ki hisonga ka fiki vale ma e ka ko ma e malo vale ku le ngana ioe e le so na faalia vale lo la Faali le kaimi wa saungi o le kakalainga lo ia whaafiafianga le tunu pe te paluina le ava pe e te taualungaina pe sula le tonga o a umani mea leanga o le la e mo le atunu e mo le tautuaina o le atunu o le winga langa so lau sunga le atu o le lau pe wakakafa mai la yakia le fata o fasoa le na fasoa ia tamaita ia hana e kaua warko kele le ke baku le o le faikio o le raku hana le view or ka fa ngau fafo yes fa ngau fafo walangi se fingar fole kinga langa le pe o sa bali le kawa ngai ya la konge fa ngau fafo o fia manga ola e wea le malu po le kakao sa bali inga ia abe mamalu ma ia iloa ka ua me lo ke febe ia pe felanga sa ngo foi pe ang sa ngo le ko fungo fungo mo ka se malu
Okay, longa ele o marama fo I ranga ngi I ka o le fo I kama I ceremony pa mo ka mar ka o be mar o longa winga o ke le walanga I ka kanga mai Amerika ka usanga lenkia o kama ka I makama o fia ka mar e fora malanga usilanga o kamingo I fuangi Samoa ma ku fia ka pe ai ingo ka kalongo ako ele msora ko ka o ala ko me e fai nga pau me mga ai kawanka lawa ile lua fe kai kawanka e kausa ola ke au le mga kualanga le represent hana the views of those who were born outside of New Zealand outside of Samoa. Absolutely. But then also we've got a young woman whom she has no malu if I have no malu. And she treasure and she honor this precious practice of Samoa, Messina Samoa. So then by the time she will wear it, then she knows the meaning. Wa ole olanga ngai, ole kele ole au whaia o mea au ngoa ma le loa le mafuanga, ma le whaata waina. Okay. All right, but I'm not finished with you. Now, let's go to the Afakasi point. Okay. Because I think this is where a lot of people mistaken or misunderstand. When you mention the Afakasi and this so-called code switch, what do you mean by that? In my statement in that video, I was referring, like I said before, some, not all. I mean, a lot, not all. There are Afakasis in certain positions, mixed-blooded Samoans in certain positions who make very important decisions for Samoans collectively in New Zealand, or whether that be in the Pacific or in Samoa, or even in Australia and America. And these Samoans make million-dollar decisions. Where is this money going to go? Where is this money going to go? And they can get into those rooms because they have a privilege. And I'm talking about mixed-blooded Samoans who have very white features. They're not brown. They have very white features. They can walk into a boardroom and they're accepted by their white counterparts. These Palangi will look at Afakasi or mixed-blooded Samoan and they will say, oh, I like her because she can speak like us. And that same Palangi will sell her Samoan heritage to get her job or to close those contracts, because she at that table, or he at that table, will say, I know Samoan people. You know, I know the villagers. Yeah, of course, I go there all the time. I know all the politicians in Samoa. We can make this project happen. So the Palangi then says, okay, this is going to be our Samoan that we're going to use because she looks like us, but she knows a bit of Samoan. However, there are some mixed-blooded Samoans who get into those positions and refuse to humble themselves to learn about the people that they're doing contracted work for. So that millions of dollars that they're doing work for, they're saying, oh, we're going to go out to the community, we're going to help this village do this. When they go to Samoa, they look down on them. They say, I shouldn't learn from them. I'm at this top position. I hold this title. I have this privilege. And so the thing about light-skinned Samoans is they can code switch, which is what you were saying before. Yes. You can't code switch and you can't code switch because you can't paint your face white. Yeah. Well, I can be an African. Maybe to an African, yes, you can go to an African. Is that what they call me sometimes? Are you from Africa? Well, yeah. Well, hey, maybe you can use that. Yeah. Maybe you can use that at some stage when you're doing business with Africans. But they can code switch, and we can't paint our face white. They can. Yeah. So they can go in and out. And the problem with this is, when they have the opportunity to uplift our people, sometimes they don't do that because they don't want their opportunity taken from them. And when I said in my statement, I said, it's not a problem that you're code switching. Yes, use our culture. You know the value of our culture, our differences, and how we live as a people. But if you're going to use that same Samoan heritage and your identity to receive a contract, go back to the people who it matters to. Yeah. Who you're saying you're helping, and learn from them. Learn their way of living. And this I'm not speaking about all mixed-blooded Samoans. Yeah. I'm talking about a very specific few who have the opportunity to make important decisions for our people. And that's what I meant in my statement. Wow. What do you think? Well, there is a point.
There's a huge point. Yeah, and yet she mentioned only a few that are in this category. Okay, Salo, this is the mind of a person who's looking from her point of view. Lela kau whai ia hana whai. Inga awange ia whai, inga se whinga ngalo la kungu whai, whapeu ka kau whai. It's a controversial issue. I kangakang whangau whafo. Ole vaenga lea me se foi whaftaile ale a jo vaenga le sau noi nei hana. Mo na yo tatou matutua ele ngangana. O le no ofisilia ile fa ngai no le upulanga le na ile upulanga fa pe sam o a fakasi ya fakai o sirfio o le la mailo na fina ngalo e yai tangata which is o fo yo ke create me and I know a lot not some I know a few I know a lot. That's why I meant a lot. O le winga la tala e yai tangata e o fo ile fight deals sa fa i lungo kon kala ke kele fight deals i palangi me fa pe mai okay. O ke malama ia Samoa. And yet, o le winga le mai hana, ele o iai masonga loko e fialu e malama sa o ia Samoa. Pa wan mela o iai ka upalangi, because o lo kongeki fa Samoa, iai lo pito Samoa. Melea, au mai kupe ia. A mai ke ale faile development le langa o ke malama ia Samoa. Au mai lo le o kupe nga. Aru lo ia fa o nga ma me uma ai le ko e fia foi. E kausa sa asinga sua. Kulo wa ngana na e sa ani ta mau ainga matulanga fa pena e toe fa fo I tangata le sa pa se ai e fa nga ku sa fa se upu fa ngofie e yer kanga kai fa nga le ngo Samoa e pa se ai e ke na lava ia me atawia. Is that right? Absolutely. And you know, they have lighter skin. I'm not saying that's a bad thing, but they have to acknowledge that as a privilege. It is a privilege to look Balangi and be in a boardroom to make those decisions. So, as it is a privilege, they should also know the privilege of being Samoan and the value it holds. And if they're going to carry it to benefit them, they should go and humble themselves. That's why I said New Zealand-born Samoans need to be humbled to learn. E mansani no fa fa sole li ajawa. O le to tele o isi Samoa. E fia Samoa when it suits them. O e moma. Yeah. E masangi ngo fa la kalanga. It only wanted to be Samoan when it suits and meet their needs. I know some of them okire mga okiro fo ayo le fa fonga mai. E tangata e fa ngale upu Pacifica e fa ngale upu Samoa e fa ngangi ngo fa Samoa e fa yai tulanga fa pena. I deep inside wa mako fa soa. Ele ai ma se fia ngamu Samoa e o ai se alo fa se makai fa mai ai ngame we don't do that. See? Well, so fa ngale le ngomar ka ko fa Samoa e ma Samoa. So we're using the culture and our identity as a bridge to get over to the other side. So and once they get on the other side, bye. Bye, exactly. And I said in that statement as well, bring us up with you. It's okay to use our culture. It's okay to code switch. Use it to your advantage, but just bring us up with you. Yeah, take us with you. Yeah, exactly. So I want to clarify this. So you're mentioning the word afakasi. Are you seriously, you weren't racist by using that or even colonial terms? No, I was not being racist. Because you yourself. I am, yes, I have mixed blood as well. I come from a German and Chinese heritage. So no, I was not being racist at all. Sorry, I have to That's okay, that's okay. Question. Do you have... No, I have no problem with that. I'm also a Fakasi, but... Oh, yeah. How did I not? How did I have South African? In fact, most of the Samoans now. Yeah, I'm sitting in between the Smith and the Peterson. Oh, I'm Scandinavian. Now I'm Denmark. I'm the Jackson. However, e mua lava lo le kufa Samoa kako. E pele a kako kuia ngo kako kuia ye lenga kako au pulo la Fakasi. In fact, kura kiki aka ka o le kunga o ke iloa mai Denmark ma Finland. Ai ko kera ma ko ai ngai mo ke. Ai e si dia ku fa ka o ma ko le ka ko fa Samoa mar ka ko ku mar ka ko. All right, now I want to ask you a question. So now you've voiced your opinion. You've elaborated more on what you were saying, which has caused a lot of tensions around the world
that reach more than 1 million viewers in just 3 days. My question is, have you been to Samoa? Have you practiced and make the effort to try and learn just to cope and align with what you've shared? I'm sorry, I have to say that. No, that's okay. Yes, I have been to Samoa. And my last Samoan trip that I took with Blue Wave humbled me so much as a New Zealand born, because I saw the reality there. You know, many people there are getting paid $3 an hour, or even less sometimes. And in New Zealand, we're in a very privileged position to be earning $23 minimum wage. So when I went back to Samoa and I saw these kids working hard on the side of the street selling galo, I was so humbled. You know, I was thinking, here I am in New Zealand at home complaining, I don't want to go to work. I don't want to wake up today. And these people have no choice, but they do it so happily. You know, they go out and they're happy to do it. So in my last work trip, I learned a lot about what it means to be a humble student to culture and to learn. That experience changed my life. And at the end of my video, that's why I said more New Zealand-born Samoans need to go back home, just to have that experience, to see the contrast of what life looks like in Samoa compared to New Zealand, and to understand we have a lot of opportunities here. But it's not our opportunity to think we are better than people from Samoa, because that's another reason I believe New Zealand Samoan-borns need to be humbled, is because they often look down on Samoans who come to New Zealand who can't speak English properly. And they say, oh, look, they're fob, or laugh at them. And it's very sad to see that, because that's what divides us. And I want those attitudes to just be rid of. It's not healthy. It's not healthy for our culture, because they end up wanting to be more Western. They want to be more Palangi because they think speaking English equals knowledge, speaking English equals wisdom. But it's far from the truth. Someone who can speak Samoan fluently probably looks at the Samoan who can't speak Samoan. Are you smart? You can't even speak your mother tongue. And so these are the conversations that I wanted to incite. But yes, I have been to Samoa. I've been to Samoa. It was a beautiful experience. I loved it. One of the best things I've done in my life. And I also, yes, I try to serve my community. I do it every day. I work at Blue Wave Ngāti Moana. Our motto is Live, Breathe, Pacific. So in my work, 40 hours, probably 60 hours a week, I'm trying to help Pacific people navigate through their journeys and communications. We do our awesome shows. We try and incite useful conversations that will help benefit our people, to move them forward, and to incite conflict to find solutions. Without conflict, we'll never find the problem. And so I'm a firm believer in ensuring that we can go through those, we can walk through the fire and come out with a diamond, come out with something better. Ole maanga fori le ka o pe ke au ole whakanga controversial issue lea po le kele o whamkalanga mar kau mengi ma mele o sau elenga o Samoa. Elenga o Samoa. Ai wa vele ai kia po se pokalama lea. Wongo foi si kaka makau le foi. E foi afakasi inkia, e afakasi Lucia, e afakasi Fiki, ole upu lea lepe wa lenga controversial issue lea. Ai lo kako kanngorwa kako i kako part. But it affect ya kungu. Amesha kaka I whanga whafu. Leke waku lea o la konga lea o siringa. O le whajaua ia tea o le mata upu lea. Le lai tato mai le conclusions ia sau no whai ule o le wai manino mai. O le ngangana no mana o su mai le tama ita I whaasara lau ia hana. Ina ia awane I o tato tau aia pongi saa se tangata. Aua ke kongi lau maa malele malama. Aua te tongi pongi sainga. Pe te whaapo ina se tangata. E au noa male tu o lewa noa e wha malama ai. Le la no mana o ai e maile le afafine nei po le tu afafine. Ia e wha manino ia le vaenga wa o ia anga upu. O ia fo inga ke koe wha mangingo anga upu. Ai a mai e wha o ngā ai la le tūlanga o le whaifesilia si atamari atou. E wha lau tele. O lau tā o wha i o le vaenga lea. E na wature I sofi na ngalo ia wha mai ai hana ia o na tu umuri leo hana ai wha mai ala tāpuru kalami. O te le nau foi. Ina ia a mea e uma e watau le pua malafu. Ina ia tātou whanau foi o lo soifua ma ia tunu I whafo. La ngai te tau ona iei le pāleni o vaenga uma. Ai iei se vaenga ave sa o iei la uku o lalo. O tau matua.
Matua, o le ke le o lau piko la au le melea. O le awala lau papa le tau mawhai le avatu se fina ngalo. And now, Hannah is not speaking on behalf of all the New Zealand born. O lona lava fina ngalo. Antonu e wha leo ma yeise loto sesi the unsung or the unspoken ones. Ai o le winga o lau tala. Ai yeise vaenga le lei mai tua o le nei vaenga. To e whafangu mo e matua. Le e toa. Awa o le ke leo kaimi. Ua e pisi te le tūranga e le ngā tau mea wha ale lotu o ngā luenga. Ia so o ai mapingo. Casino. And so on and so on. Ua matua isolate ai na o tamaiti. They have so much idle time. In which is influence, o le avangoa le ngā influence mai ai loi tonu nisi vae ngai luaruangi ai le tātou wanganu. O le whapopo e lau whikaringa asiaka. O le kele o mākua. O leo mai kamwhai au le whasamo. Ai o mai wa o kamwhai au le ngangu inga i a mamara kamai kiki. Instead o le kamwhai whasamo. Wa mga e whamamara kamai kiki whapalangi. Ia ngā makanga kiri ale inga le mamara kamai kiki le whasamo. Anga la uwhenga ngui e whi Kusa o le ngatai le aua oi mangangu wa mantua. Go ai ngangu mako. Fantu ona le leile o ngangu wa mantua. Ai o ki whasamo kamu. Ai angiri o ki e. Wala ngol tele na mele yai. Ia o hafo ilangi i mea a maua ngai kwhanga. Ua olo are ngangu e o. Tungau. O le mea e te tauna whai. Sawi. Ngofo ilano. Ia waisa o ilo le fiu whaku. Calm down. Calm down. Ia ngā whiwa whaku whaaruanga, calm down. Le alai loa ka mikiki o le kala sao. Ia whaku role, ngofo ila. Ia whatu amanino lole male. A wōle whea koe sau, wole ka ore sau, mai kam. Ia ai ua le lei. Hana, your final words. Yeah. Any final words to people that loved you? I think some they've turned. they've received. So, and you know, if we want to say something last to the viewers. Yeah, sure. I think the main point that I wanted to address was that a lot of people have said, I should have worded it better. I should have said it with more context, with more detail. And I agree to that to an extent. But the outcome of this video is that it has blown up to a state where so many people are now having conversations about something that's very important. And for me, and what I believe in, our language and our culture is at risk. We're at risk of losing it. And I just feel that we're not strong enough. We're not taking it seriously enough of how easily we could lose our language. So the video, even though, yes, I could have put it into better context, the outcome is that now people are actually approaching their parents, they're approaching their grandparents to learn more about their culture and being a Samoan, what that means. And to me, that's success. Because I've been trying to do that the last 5 years. My podcast that I have, Breaking Waves, you know, I interview amazing Samoan people, entrepreneurs, business owners, politicians. Very few likes, nowhere near compared to Tautaiae. Maybe 200 people watching. When Asiata comes on, there's like 5,000 people watching. Now you hit millions. No, it takes me like, 4 to 5 years to try and hit 1 million. Now it takes you 3 days to hit 1 million. You hit the jackpot within a week. Yeah, exactly. Yeah. So I've been doing this work for a long time, and I'm happy that our people can have conversations about matters that are important. And that's the outcome that I wanted to achieve. So yes, I could have added more context, but please talk about it more. To me, that is success. And I feel if I said it in a nicer, prettier way that catered to everyone's feelings and how they, wanted to perceive it, it wouldn't have hit this hard. It would have just sunk like the other episodes of my Breaking Waves podcast. But I'm happy that the outcome has been to incite conflict and more conversation. Yeah. All right. Yeah, Faftaihana, thank you very much for your time and clarifying this. Now it's all up to you, the viewers. Yeah, ole ali tulanga e te whawingai nai, ole na ua whamanino e le tamaita ia hana.
ia le tūlanga fo i o lana whaatou whaala i ngā na mafuai o na whaali o na manatu masona whina ngalo. Ia, o nā fo ua wha maualalo atu, a whai fo i o le asau whaafonga mai, ua le tau le tūlanga i lana whaamaninoga mua ma tūlanga. Ia, maru whau i o whina ngalo Samoa. Ia, o le ua toi whaamanino, lea i leo i sea nganga, a mea ina ia vai fuora fonga va a tūlanga whapena. Yeah, thank you very much, Hannah. Thank you, Hannah. Thank you very much. Looking forward to have you. Yes, and keep it up. You know, and I know now everyone knows. Now they're looking for what's next. What's next? Find another idea. And yes, we'll okay. Thank you very much. Thank you. I love it. Tatatur malolonga. Foi mai. Fa mai al tatu tutia. Seal plumbing. I can smell gas. I'll see you soon. Call Seal for all your natural gas and LPG needs, specialising in gas hot water systems and gas leak detection. I'll see you soon. Whaongāre tūtua le Pacific Easy mo tupe whamamori sa mo le masino ke topa mapawai lo vanoe te oro paramano ai whailonga tupe whase furu tai lua se lau tā lau sau nia mo ana paanga. Lua se furu whailonga mo sa moa, an lua se furu whailonga mo tātou New Zealand nei. Se ina whailonga se furu aso tō na iwa i aso te tasi. Manatua, o lo whawau pēr lana whamitoa lima tāla pēr ai whaongai le Pacific Easy app. E whasau ina whailo te mi mau se leni pēr whaongale tātou direct transfer. Tiposi mai o tupe le tātou account, ma whamalia ina fasili lunga o telefoni o na whaatino leo le au nanga ai nga whapitoa. O lo avano peo tātou ofisa i o Tara o tāhu huma le taulanga whatau i mangele. Pa pēr le siria le fitu se furu tātou la lau whaasopo ni ai New Zealand. Mo nisi o whaptalanga wala au le o wala se lau o tasi ono po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa wala wha Pacific Easy o lau pa anga mo tupe wha mo moli i Samoa. Taimero batile o to ese fulu ma le ono minuto de talo le tula e fitu tale fitu mai ale porkalame o le taute ya ele rivanga o le afiafi. O tele la le famani nonga o le o le saunoanga foi ma le porkalame ale tamaita ia hana. Ya ele rivanga o le afiafi le ya o le me foi le manga ia foi le ka foi sila firka ko ko hana e fenga ronga puru waving ai ka ko ofisa la ese folanga ia porkalama le fai menga ka o foi fa el silfia ka ko ko al me la vai ali asiaka le la ngangu zole o va ko pe ya o John Campbell ta si e pa palang ya ko ro ka ko
Mai no fuionga ia u ka mai a ngoso nga le fa polo e di fa pia e no fuionga o ngango ka mai ki o ngango nga fai mai sa vai iyo la nga ile maunga ngai ku ma to la la to ole e ngoma tenga e ka mana ngai ki ku ro runga ki ya ru ngango e fa para ya o sa mo a from tu e poko ke ngango ma nga wele o from tu ya sa ro ko ngango vole ai o ngangu kongu ai ka ke fenga ngui ai o ngangu kongu ai e mala mai tatu tangata sa mo o ka ko sa mo no o ta to sa mo ele mala mai le olo kele ngai lo ma ku mai ko inga kamare wa ka mi pe auro ngangu ku auro auro yes what sa o ngangu se o ke laudi wa too much ai ke no la fa no fo sia usa ala fa no fo sia usa isia fo a so le ia li o Paul Holmes ai eu me copiando o ka fia ngango ka o ka ba e la ngwa eu ka fia ngango ko mai ka ia le nga e o tatu ale mania se fa bai pele o nga kusa ve api ai pa wale bia ia mau wale au re pipa vai le mangingo pa wale bia mau ka ma se kusa manga mo nga kulei esa wea mama la maya la na wa fe me manga ia nga ele fa pe fedi ele ia o nga so le nga ka nga fo ile wa ile me o la loli wala nga ese ali tala fa menga ka fo ir fa ya o nga le le e ke le singa ka fa ya o nga o la vale ele ka o le poko wala nga e poko ele ka ro ulu esa o lo vale o le vale ma le mole le tu ai me ai fo ia ista mai tia onga ai a fa pela le sa fa sila ai le fa o ai a fa pela o le kaunga o lo o no le mama fa ula lole e se la merga mala ngar ku dai so ia ku so no a ku nga mena tu e tele isa fa ila lo ai to vala au mai ko mai ia ko usa ro mor mengar ku langa ngai la fo I tamu fai ngai la onga ya malo le ato tu sel tama fo ile ka kele ele fa kai le vai la lo ai ko vala au mai ai ko mai au kama ila au kama ia e kama fo pi tia inga la ku du nga mo sa la lo kama fo renga usa fa ya ko fa mai faki me singa lo le maskalo ya o ke causa fa ya ku do ai ko vala au mai ato ya ko lu ngor ka malo ko la e pe te ro uma se nga tongi pe sui fa todu ula ilo u sole ai yo ma ko ringi ula nga vai ke ringi ula o va nga to ki pe palo pa e ngu fo nga ke kama o be sa ula be ke le so ye la nga wa ma ko fa nga pa la ngi la ki usila ko mai kai ya fa ko o pa la nga al poco ya sa limo el base oh so e ku va pe lima ya a kama e fa per ko lima fa sa wa a mi si pe wa ki ya ko fa po si lua ngo ko sa ilo la yele fa pa le ba se la nga o te mana tu wa le taimi fa to a o wa e tu ya I pesenga mana tu fo ila o le a onga le nei e mata te tele e kele I uru fale lo to a o ka se fa ilo speak in English o ba ke si la fia wa o le sa fa mo mana tu ala le la yo ku kama se o le primary school I laudi le la yo ku kama maku ai nga fika fo ie o le matua ta fo fe punga I rungo pa o la tu la yo fa ele ai wanga wa ungi mantua ele fa pe o ma e ku masoka keipo nga wa ula le wa onga wa mata ai o le tunga ave au le I le vasenga so le ava ku vasenga o le wa ku o I kokongo le vango le ka le ki o le afakasi le kalo le la le upu le o me vesi ele tote ava tu no mata ma sa fa ilo nga o le pi lima ma fa sanga fa pengi fa pia ka fiola e mali ai pui mai ia le fenga ngui o lo tama fau le o lo le ngwa isi ka ngaka e o lo le ngang so le ale makaku pa yo le pengi ia te vai olo o fa no longo ko fa sepa makaku le wa fakasi fa sepa makaku into fa pia ui ka fiola e lo mafu fa ui io o walo lo mafu fa pe pola e me ngo wa su enga ia wo sa wo I le
Ale o lo mai ngang boy ai uma enga le su engor kwa ka mo. O ke fai ku boy e mo o tu la nga le ngi o le le senga. Ya, o le mo o ku lang. Ale o ki le o mo ku lang ho ka mai e o lo mai la ku fa ngwe pe. Oi pole ala ma fu ngari. Au tai loi. Ele ai se foi ma fu ka biki la e. Ya sa vali la fu ngale la tau wa o ta nanu te mina la fitu ata sau la ka ki a. Ya e mau lo mala uo fu ngat e ke ia la uo le maki sa vali wala e fai ama fai nga nguku fu ileli la e maki kala o e fai ma kala so le nai vai la ia o so mai lo nga kai ma ke ki ku sa le maki kala ngo fa sa mo o ma ke ia le speaking in English ke kilo ku prefix fu ngale la sa vali mai la o mai ai vai ke ia la uo what's your name ke uso lenga sa va dia ko la mala le ngora ngau a ole ngangu wala nga ka maka fu ile ka mo la preface nga ka me coffee la ka me ki fu nga e kangia e fu nga le wa ka manga le ko se bongo ya le na tonu o inga fu ila tati mawa ya ngangu ngai fa ya onga wa ya ngai fa ya onga da e lan mato e fa la fa ya onga o fa ya onga le sa lu tu ya onga le malo lo ku fa ya onga yo e fu ku la fa ya onga ka al ka malo nga o sa vali mai ko lu man ko la o la fa so si fa ya onga ya man to me fu o li ato o la fa so fa onga la ya o mayanga ngangu ya nanu fu ile le tau tala wa so uma wa e se ali taimi o le curriculum la mala malama e anga sa vali mai al faya o nga ku fa pengi. Good morning classroom. You know, good morning students. Yeah, good morning class. Good morning classroom. So le o so marco in ar kula. Ar ku sa o avo ile mar sulunga bang ko faya o nga le fa to ara tu ya o nga malu. La o mo ku nga vango pesenga. Fusi pa po vivo ile le a pi fusi le noi. La agor ka e pi fa fiki pu anga la agor ka maloa ma ko fa kuwi ngo sa prara ya ra ka wa ko re ngo balanga au sa prara ma ko sa fa ku wor ka malo ko di ma fa pingi. Good morning classroom. Sudi pa ka ka malo misi ako ka mikia o nga ayo soi classroom ayo soi poku makes. Ya, ele fa alu bingola digital. Na o mai fo ya fai ya. Ya o fai ya nice. Ole ngangula le ya ka ko ngi mi ele ona vea tele la tu ai ngangu fa longo. La yo le ngangu o e wi ele o maua uma vea perke do kai. E wi fo ele wa ku fa kasi o vea peris kai mi. Ai ele e sa o iska mi ki foi dele America foi ko mi ele é expensive vale expensive le ka o que que o mai foi sia ka mai foi aka kilo i sainga ma inkia ma ele por se ka yo me pa wa me mala o ia le no fa ya tu ma tu vai al tangata le ke le ngofo le fa pe o lo langa ngang kango lo le laule kulo laule vale o desi ai eva ai o e tangata maumea i falangi sia mangi o bilionea ele illa ko ka fali e fa perkangia ai si sila o el pleskenye foi le a Lucia Putin ai ma se ingi di si lor kamalo ka ba foi le a fa karango yuju mbujuru ba fa penga nga ai kinga ho ngero fa palangi e upo ka ele kai ya e prefer kamalo langa fali au kako ya le anga itasia leo le me la walunga ile mo Samoa o le mua o le loto ele lua o le me o le ola am ya ai o le mana ya o le wo vai te walunga le ta porkalame o le tulanga ile vale le paudia mai Samoa ngoko le ngoko ole me foi le manga ia ka ko kilo ma fa makao ia wa ke mi mo wan ku pole fa ula saka ko fa pe hole ia o me lava me lava ngusira la ko que va en el Pacifica ma la ko fo isa mo se me ale fa ia le ka wali ali mai pe lava ele o sa mo le la ko va ale really
o le point nga le ke ka ke mga ka ngol poni wa falling mo wo wa ku ye sa nganga fo el malo ile ba ai li sa ngola ban malo po la se la so ka inga musila i pe mi ko va ale le ku kongole o nga samio sa mo le fa ro pa pe la vo o me ka mun muli i ka ilo ke o me se ka se ai le ka ngol ka pu le pe o le me nga sila fie sa mo ia le fonga susu ngal ba ale wai le fa pera la fonga la ke o ku va le sa mo fa yang susu en e ngo man so ka inga angusila ma sa mo o me fonga sa de fefinge fa pe ka ngo ya sa ngi wa sa ngi ngal navy mana ya navy po ai ia po aku ku unga fa piko ba ngi pe o ngoi i Pacifica o ale la o fa ku pe wo se la e lika ia mai le iva se la u lika o le ba e lu se la u le wo liki ku ya le ro fa ku o fa nge wo ave le kapu fo le fa sang fa ngoka ya le kumalo ako ale kalo faya safata ko ma singu ia la klaka ye si umu safata ia a solo e ale ta fe la vea uma le fanga ya kafe le ale la ka o ma fa wa o sa le por ke le me o fa pe la ila lo ba inga malo a wo mo lo la fa skala le ka ilo po le al sao al le pe ka ngo pe se yo se finga ngalo on min ska mo fa nga malo a mai se kara sa ope po le haso ka inga ngusila sa mo ba ale nga renga ul fale kongolo nga samio sa mo wa a fa pela e sa on ka po le fa pe e so ka inga sa mo compensation wa la ka kaula la kala ngolo la ise kupe fo la nge ko fa le lo nga samia e kilinga ko ya nga ka nga o fonga ngole kumalo ma le kule i o le ole ese la ko wala foi le fango ka le fingo ka me fa penga taro sia ele ole ma vo anga le o va ve lili faile national e yo inga le siki sengi i wala ngai fa tata la fonga alanga ole timing ole ke kala ngo ole timing o le vana fa tawanga unga tale national ya ale o ke evo yo anga o nga paulia ma ya o sia la ko mengi sa mo ngoko e ai oka ele ngaka o le kiso o swau u tulanga ia mani wani ni tulanga fa pena vaila au ona and so on i to tonu leva and then all of a sudden o le o sa u lango le national ia le pili la o winga le na le na tafaiatu talo sia ele o amaya se me na ona fase e ayo tato e tulanga e tau fa tainga mali o le upunga e fa tainga mali ai i le fa fonga samo ai e muli ani o se mea e kau fa yese kava apo le melea e sa oe wa makaulia foi lenga mai le fai kaungolongolua o le aso ongo e novemba le fai kaungolongolua o le pili lea ale ufai verso lea u fa no mai fai le aso lufufa le mo ma ku mai makaulia foi la e fai le pili lea voi o laksen wa foi a maka kom la sulu fulkas futasi ale fai le fai kaungo le pili la sulu fulfa wa vai oi o longo winga fai le pili o la voi o le pari mia longo winga la ai ku le mai la ku le vol fa pasia o le pili ya ala voi o lo fa sanga ima mo samo le nga ke samo fa sanga ima le ma fonga nge ma kai o malo o mangi wa ele fenga le pop up le mka opule oh yes ele sim ka ma ka fo ba apel kangi le ngi ngusila e iba fa pe le la wo ngokol ba le longo winga la o le fenga ko o sim ka opu ya fia o mai le fongo le e mantua o le tu lalo e va jor tatu pokola me ma e fa le ole nganga le ale antawa ina o mo foi serva no e mo te felo e mana disi ma fionga minister ma fai pule ole fenga malo i me pone ma president na la to fa fetia mai le porkalame e tu sa o le taulongolongo o le fa manatu la to te loi foi ke longi se ma o le fa manatu na ai se va nga fi fa manatu le fi i lungo tato porkalame tato ma dala i to fionga te tai io o le ko ke ngi usila ya langa e le mafai na tato io a saluina ila lo kapeta tu langa o le tau fa pili mai o tato wi me fa pe io talo sia
ai ia matala mano fouta le ia isi o tatou tunu I tūlanga awane I tainga malie pe tūlanga fo le ave mamaina le afianga o tatou wa au me se fo iranga te fale o nei tu malo ia ona o le fala vela ve utula mai o te agree le tau na ye ni compensations tau na ye ni vai ngai ono maua matulanga fa pena afia foi per kangi compensation se wa oh yes o le afia per kangi la lo me tau lunga proclam le afia fi tatou fa sisilanga nei tu ina julunga fa bole o e fa fonga mai o le mafutanga mo ta I Canterbury fa bole fa afiso ta I tunu mafono julima fualau mo se feilo inga e fia faia ale mafutanga mo ta I Canterbury South Island tu na julunga fa bole uma suli feoita mafana ulu pe fa lele le fioanga o mo ta bole mafutanga mo ta ile South Island I Canterbury fa mole e fia faia se tau mafutanga o le numera na tu na julunga po sto feilo inga ya fa so ta ile numera le fionga ya tunu mafono julima fualau ya ile numero o tu na tu olu lua fa tolu fa ono tolu o I se taimi po ai lava o le isi tātou fa si de silanga lea mo le tātou fast supporters I Alaska o le tātou po siva le nei Alaska o tasi le nei stete mata utia ongo masina I po fa solo atoa ono masina yao fa solo atoa a tau fia mana o e faise po I taimi yao e mantua tapu ni puni fa malama I fa malama fa e faia o kule po ia bora ka faronga ia kule ala ko para ka vifela ko po io e ile pile sa ko ngaro ia le na e se ro ka fia ngofo ia ku a lo fa solo a ko ole ia ole posiva where fitulu lima e na West 9th Avenue o le aso subaliva o ke topalo no wingo le aso do ana nei ba yes o le aso do nei ile talo no le fiafi ya fa bole a fifio mai matala mai ao tupu matamali o Samoa o poto bo ai papa au ile stete mata go fio Alaska e kauro Alaska o mankuar samang kamai e ka surulua kasi balua po la voli polo le ya il mo kinkin la ole matai ai le leila vai o Alaska ole salmon o samangi ya sa iyo ya fa so tai el tanto numero telefonio lo tu ina lunga ya ai mai se fo yo fionga te fono sui te fono male lau ya tato wo yo pongi le tato posiva fa mole o fa moenga mata penanga ya mo le talinga malo e pe ona yai le fai malanga tu al fa tu ile tu samo ua tasi fa yo le masautala lau fionga lau sunga le atawa sawo ya o te tawasu vai malu buenga ile pa ia fo yo le fafonga nga samo le nei fiafi pe no fiatu ya o le alu ai tu langa o le vaenga na tau fawe le tape na tau ave fo ile lotoita ya ai wo utalia ina le telo foto anga la le ya wole o ya sa utala i tu langa fo ipiona to ya utala ina ni to finga o samo tatia yel tanga tamalona fina ngalo ai me se fo yo le uso sa ai no o a fea lava le tu langa i le vaenga na ia sauno ai I upulanga e a uru ta fenga e selfutia vai singano e tangisa I fingo ta e malamangi e tuangalu e usu fo ita a e la noa waluma upole tunu o mea e fa lele lungo ea langa I ai suri mafeoi o la e malu le po falanga o tapo inga se tu malo ma se nu la lea wa na mawaile manatu tau pena usau e fai sa utali tali atu lai to fa fo ya tu na la fonga ma me fa pena ele fo uso ele o sesi e te I fo ile loto o se wo e winga na lo tal ia o wo moni se e ia la mea no manatu e telefoni mai matulanga fa pena ia a fa ya o fufuanga lea e tau te o fa pe tau te fa io e ta dia ile ala ia o bulelo lo tole a o le a fea le va filifili o Samoa ora foi le tu ala lo to ya fea ile por kala mele tu lo la tu ala lo le e va tu sa o se o malo fa pe ia lo fipo tu lo le ale a fea na inisio to ina le sa alanga pe o se to por kala mele o lo fa no noanga e va tu sa o lo fa no noanga
a o sesi fo ia o sesi se tau apa nei apa ifo leanga o le manu lauti o le porkalame le vao filifili o le o te ilo le leila vai au sa o le tiofo i Samoa ina ia o ngā mo tupulanga ai o alangi le so ngā kupulanga e maua mai ko i ngā porkalame na o le fetu ia i fete e na i fe misa ma fasili au pule ai le isi sa dawana maule tofa a o so ua lo fulu so ya apo leama la fo le tila e pe o le tale e fai a so ua le fo longa tu mua ma pule la fo lea o le tila i manono o le ngā foi le na o le tautai na titango e fa foi me nei o porkalame a wa ele loa ingia so malu se kaukai o le tautai poto e loa i aso leanga le ala le na wala yono uto e afeatu leanga e manu le tava i ona fulu o le tofa ia se o malo o se uso ia tea mo ilo tino toto ano maivi ma te tino mai fale lau papa i fau papa ma fanu wali leu te fale malu ai ia tu lona fo isi ona tua a wa ole sa ole matua le ole matou ainga po le tuua le ole matou tino fale malu i sa taua ia o yo lea le na la yo no fa pia tau apo le umaya e ngai fai ngata tele o tangata ya o le la wa yo lea ya ka ke faiar kala fu le nga fair kangia fa kuria o por e fasia o ya o fe te vanga ma vai fale e fasia o ya o fe kongia i fa la fingi o ainga e ini o ngafa le nga ya te wali a to tele fa sa o ni me po i fo isa o mamae ai o mai lungol porkalame ai o mai e momoli e so la to feita ma fetu ya i o e fai o poa e to fa ma le utanga o e koe o ke koe kaufia e tasi ngai wasi si lo o te fa la ve fa wa mo fa ya tu le ai e le a mai i me fa pe ai le fa o lo ato waina porkalame e fa o nga ai e moli e ni to sai sa wio le uso le winga na le te fa malulu ya Samoa ya le uso foi ya vai male malo yopu ya a wa mai mataiva mataitai ya matua le tu po na lo e pe o le tala e fai le tau for tu ya ana ya fai fo o salauta ya okay tonu pe tai maro ole fo ise tulanga ile tulanga le nei fiafima lei na utango a tau fola tu le tulanga a wata tau te tu lima isi ele ai ele o sa te le fo i sa tatu puno wai uma ma tatu ngā lulu e mai ia ele tulanga wai ta o toi fo ia ele o yese vaenga fa pena ai ola ule ngani ma tulanga fo ile fa fonga maua Samoa fa tau so tickets io ana pe no fa yatu ele ma fa no o uia se e mama le loko o le upo olea ale o fa yatu no o se stangata e fa ulau ia fa ka ia o mai ko ulau wala ua onga lupe foi va esi ma le lau le Blue TV ai vai la ai fa popola fia le tupe le la tongi asiata i me le winga na le to fa yatu ai le anga o tele fa pe o te tomumu fa tua pola e lo ku sa wala kala Samoa ai me se wo ma pa anga ale tatou te ia e me se fo yo e tatou te lango le tatou fainga malo awana te e fo le lunga le ai se me o tupu tatou wo o pongi le tatou fa moe ya ta alo atama a le so e oi malu lua fo il paia a nai le tu malo e pele le loto le unu moenga ma tatou to lo tu sa mau ma lufi ma pule ono i sala vai tatou mai e fusi le fau o malo a waia tatou te fite nai tatou ngalu rue fatasi a fa pe o lena tau toi fotua i lau fatau sau ticket ma tulaga uma ele ia se mea la ale fatau ai fo sau ticket tatou wo uma lango le tatou fa moe ya alo fangia fo ele tua le nei fiafi ya ulu mata folau ma rue fo ili lau fai ngā malanga tu i Samoa vai malo ya la vea ya au le tua ya toi fo i mai fo i wale na mau o le te malanga i Samoa ya toi fo i mai le fai se tala le lei ma tulanga fa pena ya fa mangalo fo i se tala o so poutu ma tau ulu ya o i mangalo i le rofo le tua fa malulu fa wono no i fio yo le tala le lei ai mai se fo i o wo ma pa anga ma mai a siata
la le atua ma le tantou Blue Wave TV le tau te iai ia fa mangalo fo ini le fonga matala wa ia tulaga fa pena ia le ngole to sili o le na te pulelo na loto malo ia le atua sau no ngata wo mai la ia oma point oma ia malo ko fa malo pule loko malo fo le fa ko ia vai sau se poe ke fa ka se ma ipuki po se ma lunch ma kako kalongo ai mai vai ia fa o mai si me o ko amang ia fo o ke fo ki mo wa le o ke ko ia vai nga fo ia siak ia ai fa ka ia kule ko po mai fo fa ka se mai po ma fa fo nga sa mo a ko lava fancer ka ia ia lo fa mo ngier po ma fa mi ki le ia fa las fo mo ngier ma le lo fo le tu Taurunga Sport Club tatu fila ila so tayau a siata lei antawa fa tofa ma fa soifuina